trap so lagitar. Mo granmama li sant so roman, sakenn a son tour nou sante, sa mem manier nou ti amize. Kouma mo papa trap so lagitar, mo granmama li sant so roman, sakenn a son tour nou sante, sa mem manier nou ti amize. Mo papa rakonte, la mo mama rakonte, mwa mo la pou ekoute, ala mo isi rakonte. Mo papa rakonte, la mo mama rakonte, mwa piti pou ekoute, ala mwa mo la rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte, mwa piti kouma vini, mwa mo tom asize rakonte, la mo la rakonte. Rakonte, rakonte. Wi, zordi mwa ki pou rakonte. Vremem sa sega la dir nou, hein, bonzour, bonswar zot tou, tou bann ki pou rezwenn nou e ki deza rezwenn nou. E se vre ki lontan, ti ena, kouma mo papa trap so lagitar, sega la bien dir, hein, kouma mo papa trap so lagitar, fami pe rakonte, nou pou rakonte zordi avek Clo. Ey, mo pe fatige. Kot mo pe, ki kantite zafer ena pou fer la? Ah la la, mo pe arive la. Ey, sa bonn fam la pe apel mem. Sa extra, sa. Sa extra. Sa Nwar Touni. Kot to ete, Nwar Touni? Ey, ki arive la, par la, la, ki'nn arive? Be, alor, ki pozision? La Nwar Touni. Me le fam palab koumsa, mo deryer lekran, mo pe travay. Ki to pe fer, to pe koz mo koze ar bann dimoun. Taler dimoun a rakont mo zafer. Pa Nwar Touni, mo fini met. Mo ena lamone sanze. Ah bon, ou ena lamone sanze. Ou konn sa zafer zistwar ki dir la, kras anler, tom lor nene. Ou kone sa? Kamwad. Hein, mo tann dir ena al bat bis yer tou. Hein? Net zis tou bat bis, pa kone, net pe bat bis, bat bis, bat bis, mo dir, be sa bwat sa. Zafer dimoun, yo. Met enn zip lor ou, ou net pou vey zafer dimoun mem. Ah, be sa mem, mo mem, mo krwar inn ariv misie Jean-Louis, mo tann dir madam Jean-Louis, mo krwar inn ariv misie Jean-Louis. Ki ou dir, non? Met enn zip lor ou. Pa kav tay li anba lipie dimoun, ou ras manze dan labous mo zanfan. Eh, non. Sa inn fek arive sa, madam. Sa inn fek arive. Ki manier sinon? Ki manier? Non, mo ankoler ek ou la, pa kontan la. Ki fer? Me non, me mo tann dir, ena enn pake zafer, mo trouv pe bat bis par-si par-la, pe, bat bis. Ou pa kav met later dan mo manze. Ou ras manze dan labous mo zanfan. Mo donn ou manze dan lasiet, ou fer sie ladan. Me sa, ou pa kone sa, eta, ou pa kone enn spor nasional morisien, sa? Hein? Eh, fek ena ankor la. Sa pe gagn bate, ha, manier ou fer la. E ninport ki soz, ninport seki ou fer, ou kapav dan spor, ou kapav dan lamizik, ou kapav dan seki ou, ena dan lamizik pe vinn kouma lisien dan lamizik, telman pa pe konpran ki pe arive, be, fode gete sa, fode gete. Be, mo raport mwa, ou pa kone ki arive. Sanse ou pa kone. Ou pa fer koumsa, bro. Mo tann dir, mo tann dir, ou ena, mo pa ti kone ou ena enn ser zimel, mwa. Selman. Mo ser an Frans. Be sa, mo'nn trouv enn ser zimel par la pase, enn ti kout dan louke, dan mo louke, kouma ou pe dir la, mo abitie louke, mo'nn louk louke, dan mo louk louke, mo'nn pionn, be letan mo'nn pionn, mo'nn trouv enn dimoun, mo dir, mama, ki arive? Ou pa kav ki sa manier la? Sema, sema, ena zafer, ena zafer ou ser la. Ena zafer ou ser la. Ou kone ki fer? Li dans deryer kolonn. Li dans an kolonn. Zafer li konpran an kolonn ki sa, ki danse, hein? Be, se pa posib sa. Boufon lerwa selman ou. Ou pa kapav al tay anba mo lipie. Ou ras manze dan labous mo zanfan. Ayo, ki ou krwar sa ou? Be, mo pa kone mwa. Mo krwar ou mem. Get sa. Kontign, kontign koze, kontign koze, parski mwa, mo bizin, mo okipe la, mo okipe ar enn bann zafer, mo ena enn pake mesaz pe rantre, mo ena enn pake mesaz pe rantre, bann dimoun pe rod mwa, ou konpran, mo bizin al donn zot sa bann mesaz la, zot dir mwa, be, Me non, mo kontan donn dimoun, mwa, mo kontan donn dimoun, be sa dimoun pou done. Kan dimande, bizin done, ou kone. Ou zalou fer mal ou. Kan ou trouv kamarad arive, ou bizin met bar dan larout dimoun la. Aret sa vilin manier la. Lane pe arive. Sanze. Apre ki pou fer la? Apre lane, kouma lane arive. E nou bliye seki finn pase, vini ipokrit, mo pa kontan, mwa. Pa vinn koz ar mwa si ou ipokrit, papa. Be apre lane, ou kone bizin al lev pavion. Non, wi, al rann pavion. Pardon, al rann pavion, ou kone ki, mo kone kisannla lev pavion, soz, swadizan nou ena enn minis ki al lev pavion, nou, nou rann pavion. Non, nou, nou bizin rann pavion. Apre la, pou lane la, pou vini, piou, piak, madam intel, apre tan fini, la, rebolot. Ankor, ankor zalouzi la repran, lerla. Ankor, hein, mo dir, oh, partou sa. Get sa, get sa, kouma nou bien kontan trouv ou ale pou al manze, ramas pavion la, lerla. Ayo, me fode gete. Bonswar Dave, bonswar Arshad, bonswar Jean, e bonswar zot tou. Mo pa kontan dimoun fer ipokrit, mwa. Pa vinn fer ipokrit, ou vinn dir mwa sanse mo ena enn ser zimel, par kont ou pe tay lerb anba mo lipie, ou pe al raport mwa, ou pe montre mo foto sipa ki ete. Pa fer koumsa. Pa mwa, pa mwa, ou ser ki montre sa. Me ou ser, ti bizin pa, me swa ou dans fran-fran, swa pa dans deryer miray. Sa, tou dimoun dans deryer miray, mwa, kave sa. Savedir, ou mem ki pe raport tou dimoun, ou mem pe vey zafer. Non, nou trouve sa. E ou kone, ena lezot dimoun inn trouve, hein? Ena lezot dimoun inn trouve. E non. Sa bann seki la la, hein? Ayo, e selman, ena enn pake kouma tann koze la, net rantre, vini, vinn gete, hein, vinn gete ki pe pase, trouve, zot kontan sa bann zistwar, inpe, hein? Je suis là, la. Bann zistwar madam Jean-Louis la, hein? Nou ena so milat blan ki kontan sa osi. Bonswar, bonzour Xavier. E li isi mo krwar, hein? Li isi kontan, li isi kontan. Sa, enn sanpion ankor li, hein? Alor, mo ena enn misie Kok ki'nn vini, nou get misie Kok, nou dir li bonswar. Misie Kok la, misie Kok la, li met bann, li lerwa sanpion bann koze an parabol, letan ou get so bann emision. Donk, Mike, mo pe dir sa, gat sa mo pe dir ou, Mike. Lola, extra, ki nom nou pou donn li, sa se Dave de Canada. Ah, nou gagn nou lami Mike, Mike, e Mike, ankor zoli, zoli lartik nou'nn trouve, zot kapav al get sa, bann zoli lartik lor li, tou so bann, e Mike, to'nn al rankont enn dimoun top la, hein? Mo'nn trouv sa foto la. Hein, pa pena pli ot la. Pena pli ot la, bann foto ar Mont Everest. Ar Teddy Riner. Ah wi, mo get tou, mo get tou, mo get tou, mo get tou, mo get tou. Mo kone ki Jean-Yves, par exanp, ale, mo koumans tay, mo tay kart bann dimoun la, la, hein. Gete, Jean-Yves Xavier, li kontan manz set kari, li. E anplis, li detay ou bien sa set kari la, hein. Li pe konfonn zasar ek koutcha. Me bon, get kouma mo tay kart la. Konfonn zasar ek koutcha. Se pa grav sa. Me Jean-Yves, je comprends. Je comprends, Jean-Yves. C'est normal, c'est normal, bolom. Me Jean-Yves inn bien fer zoli, zoli travay. E mama, zoli garson tou, letan gete, fode gete kouma bien abiye, zoli garson. Tchou, tchou, tchou. Mwa bat bis, mwa mo kontan, mo tay kart mem, mwa. Cindy, Cindy, mo pa kone, mo ne dir Cindy, mo kone pe dir bonswar mamoun, donk savedir dan fami sa, ankor dan fami. Wi, Montagne Longue? Cindy, Cindy, ou ti konn ser zimel sa madam ki pe koz ar mwa la, la, par azar? Kapav dir mwa ki so nom? Thérèse, Thérèse, li, bon, Langleter devet ankor pli for ki, pli fre ki kot nou. Ok. Mike, mo dir ta, wi, sangat, dir ta. Sangat parti. Non, nou kontign sa koze semenn la. Enn ti joke sa, selman met dan pop sa, misie Jean-Yves, dan pop terib sa. Mama, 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 mama. E to kone, biento pou ena, non, pou ena Miss Élégance. Me si ena Mister Élégance, mo met li dofis. Dofis, mo met Mister. Wi, mo'nn tann dir pou ena Miss Élégance. Mo pe dir ou la, e sa bann zafer la, mo'nn tande, Gilberte Labonne, bonsoir, bonzour, bonzour, anfin, bonzour, me bonsoir petet kot zot, pa kone ki kote, hein, se bann zenn. Maurice, Gilberte Labonne, se Maurice. Ok, wi, be mo konpran Mike, hein, ki pe dir nou bann zenn inn mari kontan. Be wi, to gagn sa ti foto la, to champion du monde en poste, ok, ankor. Donk, wi, debliye bonom. Bonom, tu causes le bon français, ben oui, hein, tu sais, en ce moment, hein, tu sais, hein, moi, je sais, hein, je sais, je fais des efforts, hein, je fais des efforts, beaucoup d'efforts, hein. Moi, je venu en France il y a longtemps, il y a bien longtemps. Maman, mari lontan, moi, je venu en France, hein, donc moi, je connais bien, hein, mais moi, je fais journaliste que nous sommes. Moi, je fais le, attention, eh, madame, moi, je fais le reportage des chevaux, hein. Le reportage cheval, ça aussi, je fais, hein, attention, hein. Ah, donc, il y a tout ça, hein, faut pas croire, hein, que, ah oui, moi partout, moi partout. Eh, madam, misie, madam, ou ete ou? Eh, met enn zip lor ou. Non, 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 biento ou va trouve, biento ou va trouve. Montagne Longue. Ah, Montagne Longue, la miss di, be Montagne Longue. E bann Cindy la, extra sa. Montagne Longue. E ki kantite, alor, kestion, ki kantite long li long sa montagn la? Kot koumanse, kot koumanse, kot fini Montagne Longue? Mo dir ou, Montagne Longue, li long, kan ou goute, li amer. Gete sa. Ah, be kan ou goute, li amer? Mo pa'nn tande, mo pa'nn tann le debi. Montagne Longue, li long. Montagne Longue, li long. Wi. Later Rouz, li rouz. Wi. Kan ou goute, li amer. Gete sa. Mo kone, mwa, se zafer amer zanblon pou mwa. Non, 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 non. E bonswar tou bann dimoun ki zwenn nou. Nou pa pe lager, nou, avek Flo. Nou pe fer enn ti jog. Dan zistwar lontan. Ali Ferry, Asoub, je continue, hein, je mets les gens, Mike, Charlie Casalins, Maëva Ouchadou, zot tou, hein, 30, zot tou, zot tou, zot tou. Ok. Ah ouais, Jean-Yves va déchirer le coltan, bonhomme. Ben oui, hein. Alor, Cindy, sa ou, Montagne Longue, li long, Later Rouz, li rouz. Ankor kan pran sa la, mo pe rod rode la. Later Rouz, li rouz. E apre Montagne Longue, li long. E kan ou goute, li amer. Gete sa. Atann, nou rod rode, nou resi, nou resi, nou resi. Ayo. Pimalay, bonjour. Stella Rod, salut de l'Allemagne. Pimalay, li partou kote ena piman, li la. Donk, apre, li tou lor koltar, li ale. Ouais, Pimalay, partou li la, li. Me, eh, c'est bien, hein, pou enn fwa, pa'nn trouv li ki pe servi, mo'nn trouv li pe amize. Toultan, li mem pe servi. Voilà. Alor, Jean Malak, non, se pa Jean Malak, sa, enn lot zafer, Montagne Blanche. Bonjour Bernard, Bertie Lapierre. Bonsoir tou seki rezwenn nou. Zordi, nou pou melanz tou enn dan lot, nou pou koz tou bann zafer ki nou ti koze lontan. Nou kontign inpe lor seki nou ti koumanse semenn dernie, ti ena boukou mesaz, parski apre, dan lasemenn, mo'nn met lavideo, mo'nn ekoute, mo'nn poz sa akote mwa, mo'nn dormi. Mo pa'nn dormi, mo pe ekoute, mwa, mo pe riy, mwa. Mo'nn riye, mo larm rekoule parey kouma dimans dernie, Flo. Parey. Me nou kontigne, zot kapav met zot ti mesaz, bann ti koze foutan. Lontan kouma nou ti koze, koumsa nou repran zot, parski ena boukou mo'nn trouve lor live semenn dernie la ki nou pa'nn trouve. Cindy ki pe dir nou? Stella pe dir twa margoz. Ah, Stella, ah ouais, se sa, se margoz. Ah. Margoz, kan koup li, souvan li rouz andan kan li mir. Ah, parski la, mo'nn trouv margoz rouz, mwa, se pou sa. Donk, margoz, li long koumsa, Montagne Longue, li long. Later Rouz, li rouz, kan ou koup li, margoz, ou koup li koumsa. Drol fini, labous koup an long. Apre, mo lavwa inpe anroue parski mo ser inn al dan fet yer, li inn al fer mo lagorz anroue. To kone nou, nou samwa. Non, wi, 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 zot dormi kot a kot, epi vwala. Be, li atrap sa soz la, sa mal la. Voilà. Alor, kan nou koup margoz la, remarke kan zot gagn margoz ki mir, nou koup li dan so larzer, zot pou trouv bann lagrin la rouz. Parey kouma lagorz pwason. Lagorz pwason, souvan, li roz. Savedir, inpe, savedir pa tro manze lerla, parski bizin gete pa tro, tro manz bann zafer koumsa. Alor, ki nou rakonte la? Me nou rakont ankor semenn dernie, kouma nou ti gete la, si nou pran seki mo'nn dir twa taler la, Eta Nwar touni. Savedir, fini tou mwa Nwar Touni. Wi. Me Nwar Touni, dakor, me Nwar Touni, ti ena, Nwar Touni, normal, li pou Nwar Touni, kan bann la kokin so slip, so desou, et cetera, me ki normal, normal, madam. Bon, hein? Non, pa pe koz pou ou, sa. Ou konn apel bann zafer koze kontrer la. Ena enn dimoun ti pe kontan bann koze kontrer. Vedir, enn dimoun, li al dan lot pei. Ankor, li al dan lot pei. Pa enn blag sa, pa enn blag belz sa, hein, fode krwar. Fer atansion, pa ankor enn blag belz sa. Li al dan lot pei. E li retour li san langouti, dir ou. Aswar. Ankor sa? Hein? Li retour li san langouti? Be, extra sa. Nwar Touni. Ah la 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 la. Nwar Touni vedir, souvan dan bann koze kreol, kan pe gagn lager sirtou, nou kontign semenn dernier la, apre nou rantre, seki zot mete nou pou gete, hein. Claude, si mo rate, to dir mwa. Alor, Nwar Touni, souvan, sa vedir, de dimoun pe lager. Se pli souvan de vwazin oubien de kamarad. Kan de dimoun pa dakor, hein, zot konn ou sitiasion. Me pou dir, "Eta Nwar Touni, ki to pe vinn koze, twa, nanye to pena." Savedir to pa'nn resi fer nanye dan to lavi. To pa'nn aste enn bout later. To pena enn lakaz, to pe lwe lakaz, to pe lwe lakaz, to lokater. E to pena nanye dan to pos, to enn Nwar Touni, to al dan laboutik, to espere al bat bis, al manz set kari kot dimoun. Alor, mama, kontigne ki mo pou dir ou. Kontigne, ou mem pe dir tou la. Nou al dans an kolonn kot dimoun. Wi. Al koup gato, manz gato tou. Non, Touni vedir sa. Antouka, mo manz gato so Judy Pop. Bien, bien. Gato bon? Non, pa manz gato laniverser, mo pa kontan manz sa. Se tre rar. Non, me selman ti bout enn bout. Alor, Nwar Touni vedir ki enn zom pena nanye. Savedir, mo pa pou marye mo tifi ek enn Nwar Touni kouma twa. Sa ki to pe koze, twa, to enn Nwar Touni. Sa bann kalite koze la, ti koze kan ti lager lontan. Wi, exakteman, exakteman. Hein, Nwar Touni, sa, pe dir, met enn zip lor twa, par exanp, kouma twa, to pe koz koze dimoun, to pe rakonte tou seki to'nn trouve. Exakteman. Tou seki mo pe rakonte la, se te zis, eskiz mwa, mo bizin koup sa, parski tou seki mo pe rakonte la, se te zis pou le tit de lemision, hein. Atansion, atansion, zot krwar ki mo pe rod lager dimoun, hein. Si dimoun pran sa pou li, be, pran sa pou twa. Pam, pam, pam. Kouma sa, dernier. Sa mwa ki donn twa. Ladan koze la, kan dimoun la pe kontigne la. Lerla lot boug la pou dir, "Wi, to pa ti vinn manz, non, to pa ti al kot entel, to pa ti fer entel, to pa ti, atann." Dikou, kan enn madam inn al fer enn bann ti tranzaksion, inn al zwenn enn ti kopin. Apre, kopin la inn donn enn ti kas, sipa kot enn dimoun, inn rant kot enn matant, sipa ki ete, inn amenn enn bouyon trip, inn amenn trip pou fer bouyon, inn amenn sipa ki ete. Li ti pe koze, koze, ta palab. E ki palab ki to pe rakonte? To pa ti manz bouyon trip Renal? Savedir Renal so trip. Renal so trip, mo pou rakont zot zistwar la apre. Savedir Renal so trip, inn amenn so trip, inn donn twa, to'nn fer bouyon. Pa posib. Savedir, lager la, to pe rod tou seki pa bon pou to rabes lot la, la, twa. Me mo rakont zot sa, sa ti zafer bouyon trip Renal la. Lontan, hein, bien lontan, mo krwar mo ti ena enn 12, 13 an par la. Petet mem pa 16 an, petet 16 an. Plis 16 an, pa plis. Sa bann peryod la. Savedir, nou gagn enn ti zafer, nou al kot enn matant. Enn zafer deroule dan fami, nou tou nou al kot enn matant. Letan nou al kot matant la, be, nou gagn ti plas reste. Nou ale, matant la, li ena so ser, me zot ti res klwazone. Zot kone ki apel klwazone, dan enn lakaz tol, ki ena zis enn artboard ki bare, inn kol lagazet lor la. Aster zot pe koze, koze, zot pe lager, lager. Nou, nou ti kot enn ser la, lot ser la ti lot kote. Enn fami, an pasan, mo fer koukou sa bann fami la, si zot rekonet zot. Sa de dimoun la inn mor, zot zanfan, zot ti zanfan la. Alor, zot pe koze, pe lager, pe la, e, ou'nn gagn ti bout reste, enn ti plas reste, ha. Kontan, ou'nn al o so, parski ti pe ena enn problem, ti ena enn boul rouz ti pe deroule kot nou, nou'nn al laba. Aster, letan nou ariv laba, sa de ser la, zot pe lager. Me selman sakenn dan zot lakaz respektif. Savedir, mwa, mo pa isi, twa, to lot kote. Me selman kot nou, apre mo pou gete. Kot nou ti ete la, non, mo bizin riye, parski defwa, ena bann ti comment. Taler mo pou dimann li la. Mo pou dimann madam la, mo dimann madam la taler. Kontigne. Alor la, matant la, li, li pe lager so ser lot kote. Me ser la, li deryer klwazon, li pa pou trouv to bann zes ki to pe fer. Ditou pa pou trouve, ena enn klwazon lot kote. Lager, lager, lot la pe dir, "Wey, to krwar mo'nn bliye twa, to ti pran mo kas, to pa'nn rann mwa mo kas," lot dir, "Hein, to move, to fer palab." Lot la dir, "E ta res trankil, dotin. Wi, to pa ti soutir Renal ek intel." Savedir Renal la ti enn misie, e so kopinn ti vinn amenn trip pou fer bouyon. Dir, "Wey, ta ki? Ki to pe koze? To pa ti manz bouyon trip Renal, twa?" Kote Renal so trip, al fer bouyon trip dan li. Non, Renal ti amenn trip. Inn amenn kot enn ser la, dir, "Hein, mo vinn get intel la, be, fer enn ti bouyon trip nou manze." Mwa, mo pou la, be, koz ek so ti 35, vinn frekante kot dimoun la, parski 35 la ti res kot enn fami ladan. Renal la, li ti enn zennzan. Li pa ti ena personn dan so lavi, me li vinn la. Sa fami la, li ti enn viey fi, kouma nou dir, pa enn viey fi, li pa ti ankor marye, li pa ti ena personn dan so lavi. Li ti ena enn bon laz, pa dir viey fi. Alor, letan Renal inn vini, inn amenn so ti trip. Inn aste trip, inn amene, pa'nn gagn met dan gro pwa, parski zot toulede pe piyo. Zot pe avoye dawagn. Lerla, dir, "Ah, be, fer enn bouyon trip nou manze." Letan lager, li pe dir, "Ah, to ti manz bouyon trip Renal." Be sa, mo dir, "Wi, to pa kapav manz bouyon trip Renal." Dir mwa enn kou sa long mesaz la ki'nn dir, Attends, attends, deux choses, deux choses, oui, oui, justement, mo ti pe lir li la, excuse-moi, Esther, mo al met li pou twa. C'est Maëva Moutoussamy. Bonsoir Rosine, vous êtes à Maurice, il est un noir tout nu, il met pas de vêtements, il peut se marier. L'important, c'est qu'il est un homme. Je suis Maëva des îles Maurice à Curepipe. Moussa Kaz Latresse. Merci, je vous écoute toujours. Donc voilà. Donc, tu comprends. Merci beaucoup. Mais à toi de comment maintenant. Ah ben, nwar touni, wi, se vre ki nou dir, kan nou kontan enn dimoun, nou pa kontan so larzan. Nou pa kontan so lakaz, nou pa kontan so fami, nou pa pou marye ek so mama, ni ek belmer, kouma touzour sa, so bann dialog, ni ek belmer, ni ek boper, ni ek belser, ni avek vwazinn. Nou pou marye avek lapersonn. Me lontan, ti gete sa. Si pa dimoun la, bann Indien, si ou pena tablisman, pa pou marye ar mo tifi. Ou bizin ena kas. Ou bizin ou papa, sipa ou frer dokter, sipa ki zafer, ou bizin ena dibien, kouma nou ti dir, parski kan mo tifi pe sorti dan mo lakaz, li pou al, li pou vinn kot ou, li bizin vinn dan bien. Sa koumsa, li bizin vinn dan bien. Mem, bizin dir, be sa latet pou koz ar misie la, pena drwa get misie dan figir, ti vouvway ou mari lontan, hein, pa ti dir tu. Ti vouvwaye. Mo matant, ziska li defin, li mor, li ankor dir mo parin, ki frer mo mama, li ti ankor dir li, ou, vous, li vouvway mo tonton, frer mo mama, ziska so dernie zour. Me nou, nou ankor vouvway nou gran dimoun. Epi, enn zenn ki pou koz ar mwa, ki mo pa'nn zwenn li, nou pa'nn grandi ansam, nou pa'nn zwe lakaz zouzou ansam, nou ti bizin dir li, ou, zot ti bizin dir gran dimoun la, vous. Wi, be. Ki'nn arive? Ki fer nwar touni, pena blan touni, me nou kapav vir sa koze la kont limem, Jean-Yves Xavier. Li enn blan touni ou pa? Pa kone, mwa. Ah ben, ti, hein, c'était le respect, hein, si ti bizin dir vous. Sak fwa, JP dir mwa, me to dir to mama, vous, ti vouvway, mo dir, be non, me to mama, mo dir, pa ti gagn letan lontan, lev lizie, get mama, get papa. Pa ti gagn letan sa. E sa mem ti dir ou koumsa, sa de dimoun ki lager la, lontan dir ou nwar touni. Be si ou enn nwar touni, pa pou marye mo piti ek enn nwar touni, mwa. Aster pa mem de nwar la, inn met so la, so kalson ariv lamwatie, pe tous so de ti pom-pom deryer, sa osi marye. Mo note trwa zafer pou pa bliye, parski tro bliye kiksoz. Alor la, nou ariv lor nwar touni. Eski to ena enn lot kestion? Bann madam osi. Non, non, ena, Arsad, mo bizin dir li, pa fer nou sort dan nou fim, dan nou fim la, sa kouler pe dir mwa ki ve dir fim zanfan mizer. Be sa, tou dimoun kone. Fim zanfan mizer. Apre, fim zanfan mizer, parski li touni, zisteman, li pena abiyman. Donk, vwala, apre, mo les zot konpran. Nou vinn dan mizer osi. Pardon. Souvan, nou ti tann dir lontan, enn zanfan mizer sa, nou fer vinn enn belfi, nou marye nou garson dan enn fami mizer, nou pli sir li pou bon ar nou parski li'nn pas mizer. Ala, ala kouma belfi vini. Dife dan lanka. Dir ou tous set zekler, kouma dir Géraldine, set zekler ou trouve. set zetwal. Alor, bann blan pa kapav dir zot touni parski zot ti deza touni, zot ti fer metis. Pa mal, sel-la. Nou ti ena blan mizer, ti apel sa blan mizer. Ti ena Sinwa pov, blan pov. Sinwa pov, nou ti ena enn Sinwa ti apel Tarzan. Li pa ti ena fami, li ti pe ena enn laboutik, ti apel laboutik Frans, e Tarzan, li ti apel laboutik Tarzan. Li, li ti vinn travay dan laboutik pou li gagn inpe zafer. Dan Sinwa, zot dir, "E, to'nn perdi bann, twa. E, to'nn perdi bann, twa, enn blan perdi bann kouma Jean-Yves, li'nn perdi bann." Parski li koz gro gro kreol. Li koz gro gro kreol. Li vinn demann, li perdi bann. Sa apel bann dimoun perdi bann. E, mo lagorz bizin bwar enn tipe delo, pa pe bon la. Akoz pi malad la. Ben non, me nou fatige bwar rom la. Aster bwar delo, aster bizin vinn. Mo tro riye. Alor wi, mwa, mo'nn perdi bann. Vwala, Jean-Yves inn perdi bann. Ti apel sa bann perdi bann. E defwa, to tann Sinwa pe marse inpe dan savat leponz, kouma nou dir, kouma dir Rodrig, dan savat leponz. E la, nou dir, sa enn Sinwa perdi bann, sa. Sa ti koz koumsa lontan, hein. Alor, belmer so seve bien, so seve bien nwar, belmer so seve bien nwar. Non, lalimier pe tap, non, mo met enn de kouler dan mo seve, devan nwar, deryer rouz. E kote sa, mo mari, mo ti fier, li dir mwa. Alor, nou ti dir sa, bann inn perdi bann, hein, bann dimoun ki, par exanp, kouma lontan, nou ti fer, Bonzour, Marie-Ange. Bonswar, Marie-Ange. Nou ti dir koumsa, zis, mo pou dir li kouma nou ti dir, hein, mo pa pe degrad personn, so relizion, ni so grad, ni so kalite, ni so nanye. Lontan ti koz koumsa. Ti dir sa zis kreol ki ti bwar. Me selman, ti ena bann lezot relizion osi ti bwar, me ki ti arive? Zot pa ti al aste zot, Claude. Zot ti avoy nou al aste pou zot. Konpran? Nou ki ti al aste. Mo pa pou nom non lapersonn, mo pa pou dir sipa vwazin, vwazinn, sipa lot kote sime, nanye. Nou toultan, nou ti gagn de ti kas ar sa misie la, nou ti aste so bwar. Me parmi, ti ena zis Abdoul ki ti bwar kot laboutik. Li pa ti per personn. Abdoul, li ti bwar kot laboutik. Sa bann dimoun ki vinn res Terre Rouge, mo dir bann nouvo veni apartir de 40 an, parski nou, nou ne Terre Rouge, nou zenerasion ne Terre Rouge. E, kouma nou ti koz Vache, mo krwar mo mama ne dan lakour kot sa garson bann Arsimed sa, hein, kot sa garson ki fer aksidan Lafrans la. Mo krwar mo mama ne la. Ne dan lakour la. Ena pe krwar so kouzin Abdoul. Abdoul Razak. Pa Razak. Ala, to ena to radio. Ah, salut Jean-François. Osi, ou ti bwar kot laboutik, Jean-François? JF la. Koman va, JF? Sa bann ti ourit, e sa bann ti ourit li montre nou la, sa extra, sa extra, extra, extra. Mama, mama. Domaz nou pa fer bann, sa vinn direk Lafrans. Wi, wi, la, li pe vinn Lafrans, li pou amenn pou nou la. Oh. Ah, be si. Ayo, sa zoli travay sa. Ah, mwa sers li, hein, par exanp, kouma nou dir Moris, mars an zenou, mwa al per Laval, mwa sers li. Ah, nou pou vinn lor mars an zenou osi taler la, ferm mazine. Alor, Abdoul, li ti bwar kot laboutik, me personn pa ti koz so koze, parski li, li vini kare kare, li bwar kot laboutik. Par kont, bann lezot la, zot pe bwar anba zot la, bwar anba zot moustas, zot pe bwar, zot kas. Li pa ariv dan moustas. Ena pe rod ourit de pat. Non, mo latet inn vinn, kiete? Latet orib? Non, non, ena, yo, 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 ki pe met mwa la, sa la. Ena pe rod ourit de lapat. Pou dir Jean-François, mersi so bann live ki li fer lor bann dimoun ki avek nou la. Zot kapav get live lor toradio.tv. Ena enn garson ki fer sa bien, dir, toradio.tv. Ouais, rapid, hein? Kan koze koumsa. Jean-François, kouma li fer so bann emision, e tre bien. Jean-François, mo dir ou, atraver sa live la, nou donn ou kouraz pou kontigne ou konba. E pa bliye, al tir ou patant, fer tou zafer dan lenorm, fer ou zafer. Mo kone ourit pa pou gagn toultan, me tan ki ena, donn sa bann peser la koudme, parski pa ti ena personn apar Jean-François pou donn koudme. Wi, ti pe fer so travay bien, zoli, zoli reportaz. Bann la inn tay lerb anba so dipie. Ayo. Me lerb la pou pouse. Lerb la pa pou pouse, ki bann la tay lerb la pou pouse. Lerb la pa pou pouse, li bizin, non, me li bizin tou kare, kare, kare. E ena tou dan lame, donk, vwala. Donk, li pe dir, li fek met bone Ourit. Be samem, ou bizin met sa lor bann dimoun la, ok? To met bone la lor bann ki tay lerb la. E ta sa ki dir, ala ler pou pik Ourit deza, kote mem mo vini, nou vini. Alor, Joyce, se parey, Jean-François, li travay avek Joyce, ki parey kouma nou emision, nou de, sa de la osi enn bilom. Zot osi parey, Joyce osi, mo donn li tou mo lankourazman, li fer tre, tre bien so travay, li konn koze, li konn koze vreman, li konn so metie, e Jean-François osi. Sa bann vre zournalis. Alor, nou kontigne? Wi. Alor, nou dir nou ar touni la, hein. Aster nou dir koumsa pou enn zom, dir, "Ey, aret fer palab, ta met enn zip lor twa," par exanp, kouma to'nn fer ar mwa. To'nn rakont tou seki to'nn trouve yer swar, to'nn trouv mo Serge Gimel, to'nn trouv Jean-Yves pe manz set farinn, to'nn trouv sa, tou sa, sa. Wi, savedir, wi, tou, tou, mo'nn trouv detay ki ena. Sega, mo'nn trouv tousala, mo'nn trouve. Soset kari, pardon. Lerla kan to pe gagn lager ek enn dimoun, to pe dir, "Wi, sepa, to'nn manz bouyon trip renar," pe dir, "Taye, al met enn zip lor twa, ta. Fam ki fer palab, zom pa fer palab, savedir sa, sa, al met enn zip lor twa." So repons se sa. Me lontan nou pa ti dir li koumsa, nou ti dir, "Ey, al met enn zip lor twa, ta." To konpran? Lontan nou ti fer li koumsa. Alor apre, kan to pe sarye koze, ta to'nn agazet sifon ble, sa to kone. Sa tou dimoun kone, agazet sifon ble. Mersi tou bann ki pe rezwenn nou. Ena boukou dimoun avek nou zordi, Claude, parey kouma lasemenn dernier. Bin wi, aret agazet sifon ble, do. Me nou ti ena enn dimoun dan Terre Rouge ki ti apel Madam Jean-Louis, parski so mari ti apel Jean-Louis. Wi, mo pa kone, anfet, mo touzour demann mwa kot sa vini sa, ki landrwa. Mo pa kone, mo pans pa vinn kot zot sa, kanmem. Madam Jean-Louis ti kontan rakont koze. Dimoun, ba, mo krwar partou, partou, ti ena bann Madam Jean-Louis ki kontan. Non, mwa, mo panse li vinn koumsa, Claude. Enn misie ti apel Jean-Louis, so madam abitie rakont koze, parey kouma dan sega. Me sa madam la, kot sa dimoun premie ki'nn fer sa la, eski li vinn Terre Rouge ou eski li vinn sepa ki? Sa ki mo pe dir, me bon. De Bois Marchand, nou ena tou bann dimoun Terre Rouge ki la zordi. Wi. Bon, Heidi de Bois Marchand. Mo dir nou etranze dan sa soz la. Me mamoun la, mamoun la. Etranze dan ou lakaz, mama ou. Mo ti pe dir sa, mo ti pe dir tou. Nou ti pe koz lor Madam Jean-Louis. Mo panse ki enn Madam Jean-Louis, vremem, ti bizin enn premie Madam Jean-Louis, ki'nn al rakont koze dimoun, e depi sa, apel sa Madam Jean-Louis. Parey kouma Tet Saint Robert, nou ti ena enn kamarad, enn bon, bon kamarad, bien pros avek mwa, tre, tre pros. E enn zour dan travay, nou pe koze, mo dir, li dekonserte, li gagn dekonserte, mo dir li, "E, Tet Saint Robert." Depi sa, Tet Saint Robert inn ale, li pe antie lemond, Tet Saint Robert. Wi, wi. Me sa lot, me sa lot la, sa lot koup ki nou ti tande la, Tetenn ar Bodot la. Sa osi parey, alor. Sa ou pa kone. Letan Tetenn ar Bodot al rakont kiksoz. Get Tetenn ar Bodot pe vini. Mwa, mo konn Nanor, pa Nanor, mo konn, ayo, kouma li apel sa misie la, Pikou? Mo bliye, mo konn de bofrer, sakenn sa kit zot kamarad. Mo kit twa, to vinn kit mwa, zot tou ede bwar enn sou. Ah, me kouma li apele? Eh, Andy, so tonton, kouma apele? Heidi plito. Ah, ma kot bann bwa sek sa. Emile. Sete Emile ek so bofrer. Alor, li vinn frekante, apre, li bwar enn sou. Aster la, enn la al kit so kamarad, mo krwar ti res Sainte-Croix. Mo krwar Emile ti res, Emile la ki Terre Rouge. Li al kit so bofrer. Apre, li dir, "Eh, non, to pa kapav ale twa. Non, ale, mo al kit twa." Remarse vinn Terre Rouge, vinn kite. Bann dimoun ki vinn res Terre Rouge. Mo al kit twa. Lerla li dir, "To kit mwa, mo kit twa." Alor, sa ki ve dir, to pa, Emile la pa tro abitie zepis. Be wi, be, so mama pa ti explik li. Bizin manze e pise. Pa fer lede an mem tan, manze e pise. Pa lede an mem tan. Alor, non. Mo kit twa, to vinn kit mwa, ziska gramatin, to vinn fini desoule, ankor, e inn arive vremem dan Terre Rouge sa, hein, pou bann dimoun ki fek vinn res Terre Rouge, ena 40 an, mwa, mo dir, 40 an fek vini sa, hein. Mo get lor lamor mo granmer, 40 an, 45 an, bann fek vini. Parski mo granmer mor lor 62 an, mo frer ena 47 an, 48 an, Parski mo frer pa ti ankor ne kan mo granmer ti mor. Sa bann dimoun ki fek vini la, sa zistwar la, se enn zistwar vre. Ki sa de bofrer la, sakenn inn al kit zot kamarad. Ma ki twa to vinn kit mwa, to pe riye. Non, les tonbe. Ena pe koz, kontign koz, koze zan. Ey, ta pa bon, do. Pe dir Mila inn komann glason pou li al twalet. Pa bon, voyons, pa bon. Alor, nou vinn lor, si to kaka, to pa pise, si to pise, to pa kaka. Wi. Nou ava rakont sa dan zistwar lontan, me lor mo paz, lor radio, nou kapav remet enn ti bout ladan. Alor, ti ena, sa zistwar inpe tizan, me nou ti al, kan ti ena bagar, Laskar ek Kreol. Nou ti al kot simitier Bwa Marsan, mo ti montre zot sa lor live le 1er novam. Bann dimoun kot nou ti al, ti ena kot sa tonb Alice la, la, zis dan lakour la, nou ti ale, nou ti al kasiet. Me selman mo tonton ki li fer, li pran tou linz, li avoy kot bann mamoun Laskar, ti ena mamoun Kreol ek mamoun Laskar kot tonton Alo. Li bann la dir, "Ey, pran linz, met lor bisiklet, to vini, nou, nou galoupe, nou al kot simitier Bwa Marsan, nou al kasiet kot madam Marin, misie Marin." Zot ti travay dan simitier. Letan nou al kasiet, mo tonton, li, li vini, li tann dir, "Bann la pe vini. Bann la pe vini, bann Laskar, bann ver pe vini la, hein. Pe vini dan Terre Rouge, sa, la." Ti fer per, hein. Mo tonton ki fer, li pran so bisiklet, li pran linz la, li zet kot bann Laskar la mem, li. Mo de sa tonton Yvon, li pran linz la, li zet laba. Li vini, li dir, "Kot linz?" Li dir, "Mo'nn zet kot tonton Alo laba, parski bann la pe vini." "Be to pran nou linz, to zet kot tonton Alo?" Apre la, letan nou fini aswar, sa lepok la, ti ena pot, pa ti ena twalet. Sa kout la, Roze dir li pou al twalet, li pou al fer pipi. Aster letan Roze pran pot pou fer pipi, li tann fer giling, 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 giling. Boum, tik tak, tik tak, tik tak, giling, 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 giling. Ki to krwar li pe fer? Bonswar Marilyn. Topik zis koze foutan. Savedir, li vinn asiz lor pot la pou li fer pipi. Mem tan garson, to pa kapav dir pou fer pipi, alepok, to ti bizin asize fer pipi, apre to ris lake, to met dan pot. Lerla, letan li asize pou fer so pipi, giling, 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 savedir pipi la pe koule, parski bann pot ti emaye. Giling, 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 apre fer boum, savedir li, bef finn kriy andeor montagn, ler fer tik tak, tik tak, tik tak, ti gout pe degoute, tik tak. Tousala ena. Nou melanz inpe dan sa zistwar lontan la. Alor, Klo, kan nou dir al met enn zip lor twa, savedir enn zom. Pou sa ki dir ou enn nwar fam, ou enn zom palab. Zom pa fer palab. Palab li fer pou fam. Sa koze la, ena dan koze kreol sa, hein. Bonswar, Dia. Apre, mo pou rakont zot kot Dia laba, kot so mama dan laboutik laba, ki nou ti al fer kan nou sorti lames. Ah, se pasti bonbon baton. Pasti tofi. Kan nou sorti lames, nou aret kot laboutik Menie, nou aste pasti tofi. Nou ti apel sa kot Aydin. Nou al kot Aydin, nou aste pasti tofi. Alor, sa ki ve dir, kan balaka al twalet, ve dir li desire. Met inpe bann, bonswar Chantal, bonswar. Alor, nou kontigne. Met inpe bann zafer la, to dir mwa ki zot dir, parski non, nou size. La, nou rekol met enn zip lor twa, hein. Apre, kan dir ou koumsa, ou manz dan enn lasiet, semenn pase nou ti dir, e to manz dan enn lasiet, apre to sie ladan. Pa ti dir CACA, kouma Lindsay Kerin, hein. Ti dir to sie, mo papa ti itiliz sa mo la. To sie dan enn lasiet kan to'nn manze. Savedir, to'nn vinn kot mwa, to'nn manze, to bwar, to'nn bwar kot mwa. To'nn fer tou. Apre, to'nn pran mo koze, to'nn al amenn lot plas. Mo'nn fer tou seki mo kapav fer pou twa, mo'nn donn twa mo leker, mo'nn donn twa mo lavi, mo'nn donn twa koudme, mo'nn donn twa mo kouraz. Me selman to al trair mo mem. Sa apel sa, ou manz dan enn lasiet, apre ou sie ladan. Kras dan lasiet manze osi, bann zafer koumsa, non? Ok. Lasiet manze, mo pe dir ou taler la, wi, sa nou rate la. Savedir, ou ras lasiet manze dan, ou ras mo lasiet manze dan mo lame, oubien ou ras manze dan mo labous, ou dan lame mo bann zanfan. Savedir, dimoun, sa size la bien zoli la, sa koze la bizin koze, li daktialite, kouma to dir. Enn dimoun, li toultan pe al travay. Ale, nou dir travay o nwar, an Frans zot travay o nwar, hein, nou dir koumsa. Moris, nou dir travay, pa ti dir pa deklare, pa ti dir pa deklare, parski Moris pa tou travay ki deklare. An Frans, zot dir travay deklare, nou travay o nwar. Me selman, si enn dimoun pe fer enn ti travay an kasiet, ki li bizin enn travay, li pe fer enn ti travay an kasiet, ou li pe trase pou li gagn so lavi, e twa, Klo, to pa kapav, twa, to madam Jean-Louis, twa. To ena zip lor twa, twa. To bizin al fer kone kot so patron, oubien kot li pou pase laba pou dir, sa dimoun la pe vini bare. Savedir ki li ti pe trase pou swagn so zanfan. Mo krwar to kone ki mo pe koze, mo krwar zot tou kone. Bonswar, Iska. Bien sûr. E kouma nou kiltir pou avanse? Ki kwa? Non, fami Dina, soz. Sky to be. Mo ekout so video gramatin. Fre, fre. Mo ekout so video gramatin, sa inn tous mwa, parski lapersonn dir, oh, dan so pase, linn deza fer erer. Li rekonet so tor. Se la le bon, lapersonn, kan ou rekonet ou tor. E li dir, oh, li ti pe al travay pou swagn so fami. Savedir, ou ras manze dan lame mo zanfan, dan labous mo zanfan. Exactement, ras manze dan labous mo zanfan. Ras manze dan labous. Koumsa linn dir. Me sa, se enn koze ti tape lontan dan Moris, ti dir sa. Kouma enn dimoun ena fer palab, al raporte. Ou kone, ena paran kokin pou donn so zanfan manze. Inn avoy zame o komision, inn pran san dimande, nou koz li koumsa, nou pa dir kokin. Inn pran san dimande, ena mama inn al fer seki pa bizin fer pou swagn so zanfan. Bien entendu. Anou dir li pou kriye, ena mama inn al fer lavi. Wi. Ti apel sa inn al fer lavi pou swagn so zanfan. Ou al ras manze dan labous ou kamarad so zanfan. Ankor enn afer parey, hein. Se tre, tre dir. Malheureusement. Ki mo kapav fer so bann zafer, so bann show? Li enn artis ki bizin fer so show. Mo pa kontan, to pa kontan, to pa gete. Ki ou kontan, ki ou pa kontan li, be dimoun la, so metie artis li. So metie pa, so metie artis. Li gagn enn bout pou vinn travay, pou vinn fer so metie. Abe, ou pa ras manze dan so labous, dan labous, kouma on di, hein, dan labous so zanfan. E limem soz, limem, kouma on di, wage earner, limem gagn, le gagne-pain de la famille, li tousel fer sa. E pa, e vremem, pa li tousel, pa li tousel inn ariv sa, hein. Ena Clarel Armel osi ti ariv sa. Ena Alain Armel, me Clarel Armel la, ou kone, mo ti an plin dedan, dan lorganizasion, noumem, letan nou pe gete, nou pe dir, be pa pou tour li, pena sime, kouma pou tour li, bann la inn al fer bann zafer koumsa, parey, mem zafer. Mo dir, be kouma nou pou fer la? Me extraordiner, seki ti ena deryer la, pou fer sa la, mama. Marilyn pe dir, dir sa vermine la osi. Vermine, apre nou vini, Marilyn. Me ras lasiet, ras manze dan labous mo zanfan, dan labous ou kamarad, sa osi dir. Zalouzi bez sa mem, sa, comme dirait Arshad. Vremem, zalouzi. Pa bizin al lwin. Mo dir, pa bizin al lwin, mo koup twa. Pa bizin al lwin. Eski noumem nou pa'nn sibir sa? Vre, fos? Zisteman. Se mem ki mo dir, wi, ipokrit, eski noumem nou radio pa'nn sibir sa, ti kapav dan pins, ti kapav pa, nou ti kapav bloke parey. Lasosiasion osi. Wi, me se sa mem, lasosiasion, ki se swa lasosiasion, kisannla inn met dibwa, inn met baton dan nou larou pou letan nou ti fer Miss Diaspora Mauricienne. Alor, hein? Apre, to vinn dir mwa bonzour. To pa vinn dir mwa bonzour. Voilà. Sa bann manier dir. Sort Moris vini, ou ka dimoun, nou fer Miss Diaspora an Frans, bann dimoun met baton dan larou depi Moris. Sa, se grav, sa. Sa, se grav, sa. E al fer Miss Diaspora dan Moris. Bon, se pa lakestion, me sa apel sa met baton dan larout. Me kouma misie la dir ou koumsa, ou'nn ras manze dan labous mo kamarad. E sa, se enn koze lontan kan dir ou sa. Ou kone, zot dir malediksion pa porte. Malediksion porte sa, hein? Mo krwar ladan, hein? Malediksion porte sa. Dakor, ma, kouma dir, larou tourn, hein, larou tourn, e kan larou tourn, ebe, li tourn dan lesans ki li, hein. Sak lamontan ena so desandan. Wi, exakteman. Sak lamontan ena so desandan. Be wi, hein. Alor, ok. Nou ras sa. Be, enn kiksoz ki monte, ki desann, me ki Apre, kan dir ou, lane, pa bliye, bizin koz vermine, hein. Kan dir, sa mem enn koze, dir ou koumsa, sanze ta lane pe sanze, sirtou dan mwa desam, dan mwa novam, pa dir desam, hein, ni novam, hein, dan sa bann mwa la, la, dimoun, si to gagn lager ek enn dimoun, pou dir ou koumsa, ta sanz twa, ta lane pe sanze, lane mem sanze, twa to pa sanze? Vremem, hein? Lontan ti koz koumsa, hein? Pa pou vinn dir twa, ferm to labous, mo pa per, non, pou vinn dir ou lane, tou koze ti koz an parabol. E ti zoli selman, hein, sa bann koze la, hein? Wi. Me anfet, bann dimoun, zot ti fer sa pou apepre, kouma to explike sa? Mo krwar zot ti dir sa, sa ti vinn bann koze ki'nn sorti, me zot fer sa, on va dire, pou pa, swadizan, pou pa gob nard dimoun la direk dan so figir. Me letan manier inn dir li la, fode dimoun la kouyon pou li pa konpran sa bann zafer ki, kouma sa inn done la, kwa. Non? Savedir, ki monte, desann. Wi. Non, me se vre. Wi, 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 be, letan inn dir sa, be, la, li dir, be, pran sa pou ou, ou bizin konpran seki inn dir. Apre ou gete. Si ou konpran, ou konpran, si ou pa konpran, ou pa konpran, kwa. Kan nou vinn koze lane sanze, to bizin sanze. Apre, zot koumsa, wi, pou lane, to pou vinn dir bonzour lane. Ti dir bonzour lane, hein, al swet bonn rezane. Ti dir, apre to pou vinn dir mwa bonzour lane, apre kouma lane fini, dan lager la mem la, kouma lane fini, to rebolot. Savedir, zot tou pa vinn fer ipokrit. Kouma lane fini, revinn parey. Be wi. Vinn kouma avan. Mwa, mo pa dir dimoun bonzour, aster mo'nn aret dir dimoun bonzour, sirtou piou piak, parski ena dimoun, mo'nn fini pans li enn zafer, mo pa ankor zwenn li pou dir li sa, mo prefer fini dir li seki ena la, apre lerla ma gete nou koze. Mo pa pou fer ipokrit, mo vinn anbras twa piou piak, apre lerla, mo pou al dir twa sa pli tar. Bizin fini dir. Apre lerla fer piou piak. Bonn rezane. Atann, kouma pou fer pou sarye ou met mayo, nou met string. Nou met string. Wi, ki Marilyn ti dir la? Vermine. Wi, ti ena vermine. Vermine, to kone ki ete vermine, twa? Explik nou vermine ki ete. Explik nou enn vermine ki ete, mo dir twa li an kreol kifer nou ti servi. Enn vermine, se enn, be, se enn move insek, enn move zafer, enn move dimoun, anfin, enn move manier. Voilà, vermine, tou kot to pase, to fer pa bon mem, to detrir partou kot to pase, mem twa. Voilà, se sa. Kalandriye sanze, tou, detrir dibwa, detrir tou, be, lerla, on va dir, wi, on va dir enn tou, kouma pe dir, enn akaria, et cetera. Me nou fer enn alizion avek enn vermine, avek enn dimoun, enn dimoun ki kontan dir bann malpropte, bann zafer pa bon, antouka. Donk, enn lever, la, li la, enn lever, se sa, se enn ti lever, enn vermine, li detrir kot li pase, li manz tou, li. Vermine ve dir, atann, enn dimoun dir vermine ve dir, avan Monique. Tre mesan, voilà. Wi, wi, be wi. Dezorder. Ah wi. Kouma pou fer pou sanze ou sa met mayo, nou met string? Non, atann, ankor lwin la. Mo dibout, li alonze, mo alonze, li dibout. Me sa Jean-Yves, oubien sa. Non, mwa ki met sa enn ti trik la, an atandan. Mo pans parey kouma ou pa kapav fer ipokrit. Pans parey kouma mwa, pa fer ipokrit. Bizin met tou okler, ou ena rezon. Voilà. Mo pa kapav fer ipokrit. Me non, voilà. Prisca Tanguy. Pa kapav fer ipokrit, bizin met tou okler avan piouk piouk. Be wi, be wi, be wi. Ou pa pou al fer ipokrit, ou al fer dimoun la piouk piouk, apre landime, ou pe rakont so pese dan kwin lari. Ah, be, non, li pa bon. Oubien anba so lipie, oubien met bor dan so larout. Tou sa bann zafer met bor dan larout la, parey kouma sa artis la dir ou, ou met bor dan so larout, sa ve dir. An franse, se tu casses du sucre sur le dos. Voilà, sa ve dir ki li ve dir nou, li ariv enn plas, letan li prezant so figir, li dir ou, ou non. Kouma dir sa marsan ti kari pork la. Ou non, pa vande. Non, ti ena enn dimoun ti al pran lakominion, li ti marye ek enn katolik, apre madam la mor, li marye ek enn indien, li marye dan indien. Aster letan li pe al so lames, li, so leker kler, li, hein. Li pe al pran so lakominion, alepok la, ti ena Per Mayo, li desede, son âme repose en paix. E kouma misie la vini pou kominie koumsa, li dir li, ou non. E misie la vire ale. Depi, aster la, zot fer koumsa, bann dimoun ki viv, kouma nou dir, dan lepese, adilter, kouma zot anvi dir li, ki viv avek enn dimoun ki zot pa marye, ki zot deza marye ek enn lot dimoun, aster ou al lames, ou vini, ou krwaz ou lame lor pwatrinn, Le pret pini kone ki ou pa pou kapav pran losti, li pou fer ou enn sign de krwa. Ouais, voilà. Ouais. Li pli zoli kouma mo per la ti dir a misie la, ou non. Savedir ou pa pou gagn lakominion. Li bien manz sa ki devan. Parski li dir li enn adilter, me li pa enn adilter, so madam ti fini, bon, bien divorse, me li ti al marye dan indou. Li amenn so ti madam dan lakaz, zot viv bien. Me dan larelizion katolik, savedir kan ou marye enn fwa dan legliz, se enn fwa, se pena de fwa. Wi, me la, mo parl kont mon per tou la, mo dir mon per pena drwa, li pa bon. Zisteman, alepok la. E mo pe vinn, ouais, mo konpran, me li pena drwa pou dimoun la, li anvi al kominie, li kominie, epi se ant li e le Très-Haut, hein. Kisannla? Jean-Marie, Isabelle. Isabelle. Li dir, malheur les autres, faire bonheur les autres. Voilà. Savedir souvan, kapav maler la, li vinn britalman, li kapav vini parski enn inn al koup. Me non, me mo al tom lor bann zafer ki koupe, ou dire kouto mousana, ou dire kouto disan. Non, koup mwa pena disan. Koupe, pena disan. Atann, ki nou ti pe dir la, lor ki nou ti pe koze la? Maler dimoun, boner lezot. Savedir, li kapav enn dimoun, li mor. Li fer aksidan, li mor. La nou al dan bon kote. E li pran so leker pou al donn enn lot dimoun. Ouais. Maler dimoun, maler lezin, fer boner lezot. Me li kapav vinn osi, to'nn fer enn move, to'nn al rakont enn zafer, to'nn vinn sef, mwa mo'nn desann. Mo'nn gagn mo maler, twa to'nn gagn to boner. Ena boukou, ena boukou ladan, maler dimoun, lezin fer boner lezot. E enn mari viv deza ek lot avan mem divorse. E wi, e wi, ena bann koz, ena bann koz, parski, bon, petet mari la ou madam la mem ena enn defo dan lakaz ki pous lapersonn a fer, me ena dimoun osi, inn manz CA, kouma dir, inn ze kirin. Inn bliye si bann manze dan so lasiet, li pe al manz dan lasiet lisien. Oubien li pe al manz dan lasiet sat. Sa osi ena sa osi. Alor, belmer, kan mo pou marye avek ou tifi, mo pou marye ek enn sel kou, tansion ou dir mwa. Tansion dir mwa marye de fwa, mo koko ena de trou. Alor, kouma nou vinn lor marye de fwa, mo pou get zot mesaz la, kouma vinn lor marye de fwa, zisteman, nou vinn la, nou pa Terre Rouge, nou Montagne Longue, si Cindy ankor la mem. Alor, nou ti invite dan enn nos darzan. Nou invite dan enn nos darzan, nou ale tou, me selman nos darzan la, letan nou invite, nou pare kouma enn maryaz. Nou al legliz. Apre la, swa mo frer, swa mo garson, letan nou trouv sa misie la pe pase, oubien madam la pe pase, oubien dir, mo krwar mo frer, mo pa kone, swa mo fer, swa mo garson sa. Mo mama dir zot, me kot to ti ale? Mo ti al kot marye de fwa. Sa marye de fwa la, parski nos darzan la ti pas legliz Montagne Longue. Apre ti fer lanos, ti refer enn lot deziem lanos. Lerla li dir, ah, be nou ti al kot marye de fwa. Sa marye de fwa la, sa. Lerla li explike, zot kone sa marye de fwa la, Mike gitaris, so granper, so granmer. Mike ki zwe dan tou bann lorkes. Mike Rita. Mike Rita, so granmer, so granper, nou apel zot, anfin, zot, mo krwar so mama ankor la mem, mo pa kone, mo kone ena inn desede ladan. Me sa so granper oubien so granmer, nou ti apel zot marye de fwa. Sa vedir zot, nou, toultan nou koz an parabol. Alor, lot lane, mwa, ena pou remarye de fwa ankor la. Non, to la marye set fwa, sa, hein. Ouais. Sa kouma sa, nef lavi. Sa vedir, zot bann belmer ki fer zot koumsa, zot zant. Belmer, se, nou va dir ras feminin, hein, ras fam. Me zot kone tou belmer pa parey. Nou, dan nou kote kot nou. Me erezman, hein. Dan nou kote kot nou, to pran seki to anvi, to amenn seki to anvi. Me pa vinn dir mwa to'nn gagn zafer pa bien ar sa dimoun la, hein. Sa pa vinn dir mwa sa. Get ou zafer. Me selman si dimoun la, li pans pou adre, li pou vini, pou vinn fer adre, li ki ti propriyeter, met du terin, ou met de mwa. Sa dimoun la, la, belmer de Sani la, belser tou. An parlan de belmer. Belmer, belser, pa zot intermedier. Li zir bon menaz de ter alanver. Belmer, belser, move siporter. Belfi touletan pran move simer. Belmer, belser, pa zot intermedier. Li zir bon menaz de ter alanver. Belmer, belser, move siporter. Belfi touletan pran move simer. Menaz a plizier, bizin de konseye. Les toulede mari fam get zot zafer. Defo madam la, misie la osi so defo. Sa toulede ansam rakomode. Alor, ki li dir sa? Anfin, to azout li lor la, li rantre, li ena lakle. Trouve, inn dir de belmer, belser, move intermedier. Ki li ve dir? Move siporter, move siporter. Move siporter. Kifer nou siporter, kifer belmer, belser siporter. Kan ena enn zafer dan lakaz, ant sa koup la, zot siporter, parski zot la, zot pe gete. Zot pe, swa zot alim dife, swa zot tegn dife. Me petet enn dimoun tom kot bizin, kot dife alime. Belmer ou enn gato Lafontenn. Non, me an fet, me eski to'nn remarke enn zafer, se ki belmer, bann zistwar belmer la, an fet, partou, partou, to tann sa, e dan tou lalang, dan tou lalang, to ena bann joke lor la, hein. Se pa zis dan kreol, hein, ki nou pou dir sa. Donk, Non, parski nou bizin panse ena nostalzi apre, se pou sa. Divan lasemine. Eh, Mozann pe dir mwa, mo enn gato koko. Fema, mo lalang. Li pa kone, li dir mo pale, hein? Alor, Chantal, enn pake dimoun zalou, oh God. Akoz sa. Mo krwar ke, non, me se vre ki defwa ena mama pa'nn koup zot kordon avek zot garson. Me pa zis kote garson, kote madam osi. Souvan, to enn belmer pe vini, li ki pe vinn bengn zanfan, li ki pe vinn fer tou. E souvan, ena de kalite. Ena, zot get ou zanfan parski ou bizin al travay, ou pe bizin al rod lavi, kouma dir sa artis la, al rod lavi pou swagne ou fami. Me ena defwa, belmer la fer tou. Madam la, li, li met so bann zong apre li pers linz koumsa. Oubien toultan ou li kot kwafer, e letan misie vini, li pena so mo a dir. Ou sinon linvers, misie sorti travay, li bizin pas kot belmer avan, kot so mama avan, plito, belmer, kot so mama avan. Me lerla sa vinn fer enn zafer asid, amer, dan fami. Alor, lien finn avoye. Lien pou rantre dimann. An fet, mwa ki, wi, mo ti bizin met sa dan prive. Pa grav sa. Nou met lien lor live, mo ti bizin met la, avoy dan prive. Bon, kontinion. Alor, ok, ki pe arive, kisannla pe divan lasemine la? Mama, ena, eh, sa bann blan la. Sa pena enn pake dimoun zalou, Mozann, akoz sa. Non, me se vre sa, ena boukou dimoun donn nou ransegnman, zot vinn donn nou bann, vinn dir, "Oh, pa koumsa ki fer sa, koumsa ki fer." Sansan zot pli kone ki kone zot. Mo pa kone si Jean-Marie so kestion dan mem explikasion ki mwa. To vini la, mwa to pli kone, misie konn tou, madam konn tou. Mwa ki konn tou. Zame dir, oh, pli katolik ki lepap. Ena enn pake koze, to pli sin ki sin, to pli Bondie ki Bondie, tousala nou abitie dir sa. Ale, nou sey ekout enn ti bout ankor pou nou gete kot ki li dir ki interesan, ki nou ti abitie fer la. Belmer, belser, pa zot intermedier. Plizier bon menaz devir alanver. Dakor, pa dakor? Belmer, belser, move siporter. Belfi touletan pran move simer. Alor. Belmer, belser, pa zot intermedier. Plizier bon menaz devir alanver. belmer, belser, move siporter, belfi touletan pran move sime. Alor, aparaman, belmer, belser ki amenn dife dan menaz. Nou gete, nou, be, swadizan tifi la, bel tifi la, non? Daniela, vas-y. Ki li dir nou sa la? Mam Lele ena enn zoli sourir, Mam Lele ena enn zoli figir. So sourir, alor so figir. Ayo, mama. Kan mo get li ape marse, so siper bote pe manifeste. Sa donn mwa enn frison dan mo lekor. Lot zour, mwa zwenn ar li dan sime, li finn donn mwa enn pwagne dme, mo le dime, sa dir pou touzour. Mo kontan so manier, mo finn trouv so karakter. Si mo al kler, mo krwar mo vinn enn akter. Koze mo piti fini. A Mam Lele, a Mam Lele, a Mam Lele, mwa enn zoli sourir. Koze, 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 koze. A Mam Lele, a Mam Lele, a Mam Lele, mwa enn siper bote. Fini mo piti koze. A Mam Lele, a Mam Lele, a Mam Lele, mwa enn zoli sourir. A Mam Lele, a Mam Lele, a Mam Lele, mwa enn siper bote. Kan mwa tap mo ti peti. Voilà. Donk, enn ti inquest lor la, donk nou fer enn ti... Wi, be, zot kone, mwa, mo pa'nn gagn sa bann problem la, parski mo ena mo gran labek. Me ta belmer la get mwa, vini dir sa enn gran labek, pa kapav fer nanye ar li sa, nou ena li korek, korek. Me tou depan kouma ou pran depi koumansman. Tou depan kouma ou aksepte ou fami dakey, nou va dir sa koumsa, kouma ou aksepte li. Dan kel sirkonstans zot inn marye? Kifer belmer la kolan? Kifer belmer la move? Kifer li rakonte? Kifer li fer tou? Me se, antou, mwa, seki mo pa kontan, mwa, antouka, belmer avoy bol manze, bol kari. E, ta mo garson, mo garson pa gagn manze. Epi souvan nou vinn kote garson la, parski mwa, mo konn sa kote la, koumsa. Aster kote madam, mo krwar ena belmer pe depas kote misie tou la. Kouma sa? Alor, belmer, si ou ena enn fos, non, mo pou netway li. Pa bizin, mo kapav pran bros adan, mo netway li. Alor, Jean-Yves ki pe dir. Oh la la, bien o so. Ki li bien o so, non, Gérard pe dir Jean-Yves bien o so. Be wi, li devan lasemine. E wi, extra sa. Kot mo krwar kot Jean-Yves ena lasemine. Bon, be se pa, li pe rakont zot zistwar, ta, les zot, ok. Ou kapav Jean-Yves telman inn soule yer, telman inn soule yer, ena dife kot li, li pe krwar lasemine, mo pa kone, mwa. Dir mwa, eski ena ankor koze, parski mwa, mo fini. Non, non, pena, vas-y, continue. Mwa, mo'nn marye avek belmer tou, mama. Marie-Ange pe dir nou, li marye avek belmer tou. Non, me mwa osi, alor, pou et presi, mwa osi, zame mo'nn gagn problem. Mo belmer, se te top, li ti tre, tre bien, li ti vreman enn dimoun extraordiner, donk mo pena okenn problem a se nivo la pou dir, mwa, par rapor a mo belmer, hein, donk, ex-belmer, bon, que Dieu ait son âme, parski fransman, ti, non, non, mo bann bel fami ti tre bien, hein, e pena problem, donk, a se nivo la. Donk, apre, i depan osi de manier ou azir, manier ou ete, manier ou fer, manier ou prezan, se a ou mem. Donk, se de de kote. Fode ki dimoun la, zom la kapav, vwala kwa, donn de, donk, li pa enn kestion de ke zis enn kote, hein. Me bon. Apre, kan sa pa marse, be, sa pa marse dan, kan, se pa parski, alor, seki mo vle dir pou swa kler, se pa parski a enn moman done, sa pa marse dan enn koup ki sa ve dir ki lafot belmer sa. Se pa parski sa pa marse dan zistwar ki lafot bel fami sa. Donk, la bel fami, li pou res bel fami toultan. Me apre, ou zistwar, se, ou kone, vwala, ou kone, de zafer korek marse, ena de zafer kapav pa korek pa marse, me se pa enn rezon ki ou, Comme on dit, hein, an franse zot dir sa, me an kreol, mo pe rod so expresion, mo gagn li an franse, dir kan ou zet l'eau du bain, ou zet le gosse avec. Ena dir ou kan ou pe zet ou bake, ou pe zet ou bake dilo, ou zet ou bake dilo, ou piti avek, ou zet ou piti osi avek sa. Donk, kan ou zet ou bake dilo, pa zet ou piti anmemtan, kouma dir bake yaya la, hein? Zet ou dilo, pa zet ou bake. Wi, ou kone, ena, li zet so dilo, li zet so bake, li zet so piti, li zet tou didan. Donk, Gérard, nou pa bonswar, hein? Gérard. Se koukou kot mwa. Kot li, mo pa konpran ki li pe dir. Bofrer, boper. Koz pa koze. Boper? Wi, boper. Mwa, mo rakont zot enn zistwar. Mo rakont enn zistwar, zisteman, boper. Ekout sa. Enn garson, mo pou dir zot, bon, enn zistwar ki bann dimoun rakont mwa, mo mor de rir. Enn garson, li kontan enn tifi. Mari kontan tifi la. Sof ki li bizin al get fami, li bizin rant dan fami, li ti al rant dan fami, me bann la pa ti kone ki ti ena, ok? Mo kit mo fam an belmer. Non, me ekout mo zistwar. Donk, li bizin rant dan fami, li fer prezantasion, fer fiansay, li rant dan fami, swadizan prezantasion, et boper, pretan boper. E la, pretan boper la dir li, "Twa sa, twa garson la sa, vinn ar mwa." Pretan boper la amenn li deryer. Tande, deryer kot ena bann ti lakaz la. Li ouver lakaz, letan ouver lakaz, tou, garson trouv enn pake fizi partou. Enn pake fizi. E boug la kontan, kontan, kontan fizi. Li dir, "To trouv sa la? Sa mem mo pasion sa. Mo fizi." Li dir li koumsa, "To trouve, mo ena enn sel tifi. Donk, si mo tifi gagn beze la, sa mem mo vini pou." E ou kapav mars drwat, ou kapav mars drwat apre. Me se vre mem sa. Se vre mem. Kot nou pa ti pas koumsa. Nou ti ena enn dimoun nou konn li, li ti ena set tifi, mo krwar sis tifi ek enn garson. Pena okenn garson pa'nn koste kot so lakaz, hein? Kouma to vini, ti a pa bon, to li. Wi, ena sa. Ena, mwa osi, mo kone sa, ti ena dan Site Malherbe, mo kone sa. La différence de culture, bizin ena dialog pou kapav viv an armoni. Mama Marie-Ange, trouve, Marie-Ange, kapav fer mwa dormi ar dimoun la. Trouve, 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 Marie-Ange inn al lekol, antouka, sa bann dimoun ki apip mem sa. Sa lot dimoun la, taler la, ti dir koumsa, li'nn kit so madam, li ek so belmer, mo krwar sa ki li'nn dir, sa mo ti pe riye, li'nn pran belmer. Li'nn kit so madam ek so belmer, be li'nn kit, li'nn les so madam al ek so belmer, setadir so madam al ek so mama, non. Mo'nn konpran, li'nn kit so madam, li ar so belmer. Hein? Li'nn kit so madam pou al ar so belmer? E, mo ko... Li pe riye. Kapav sa? Get li, li mem ti aranze. E, get kisannla la la. E, kouma koz belmer, belser la. Wi, si ou rant dan se kote la. To kone kan mo tann sa bann size belmer la. Sa li bien interes mwa, to konpran? Parski... Ah, se bien. E, bann belmer la, me la. Mo pe dir twa, tou model ena. Prosenn nou bizin rod dan orfelina. E mo pe dir twa, mo pe dir twa, ena aktris tou, hein. So, bann aktris fim indien, mor zot. Hein. Ebe, dan orfelina, defwa, sa rod zot fami dorizinn, apre dife mem. Sa rod dan orfelina. Apre de trwa zour, mo bizin rod mo fami, parski mo'nn perdi mo fami depi mo nesans. To, ou fer to bizin ale. Bon, antouka, kouma bann la dir koumsa, maryaz, non, maryaz, se pa lamer a bwar, me se labelmer a avale. Se sa la. Bon, li pli sale sa, mo krwar, hein. Avaler la belle-mère plutôt que le mariage, li pli sale, hein. Vomie ou aval mer san label. Terib. Non. Ki fer zot pa koz boper avek bofrer? Pli souvan gagn belmer ek belser. Be, ta bann belmer la ki pli kales dife. Hein. Met alim zalimet, met petrol, met petrol lor dife. Net. Me bon, me mwa, mo dir mwa, kan to koz belmer, se parski to garson. E kan to koz boper, se parski to tifi. Me tifi, get sa, bann fam pa gagn problem ek zot boper, tre souvan. To'nn trouve sa ki mo pe dir twa la, ok? Kan ena problem, souvan se ant enn zom ek so belmer, ok? Bon, mwa, mo pa'nn pas ladan, donk se mwa, boper, belmer, tou moun, tou ti korek, tou ti bon. Me bon, mo kone ki souvan zot dir sa. Me sa inn vinn, zot inn trouve ki sa inn vinn expresion, bann expresion, se sa mo vle dir. Expresion partou dan lemond. Partou dan lemond, hein, li dir sa, to ena an angle, to get sa kantite expresion lor my mother-in-laws la, be, matlo. Mwa, mo dir enn zafer. Lontan, divors, se enn size tabou. Dan Lafrans, zot kone, zot ki res an Frans, ki zot kone ki, kan zot al dan kot ziz zafer familial, zot pou dir koumsa, kan pa kapav, de dimoun pa kapav res ansam, bizin kite, bizin separe, bizin divorse. Me dan Moris lontan, kan ti pe koz zafer divors, ou mem dernie ki dernie. E pli souvan, enn divors vini akoz enn belmer. Regard sa. Be wi, mwa, mo dir pre de 95%. Pli souvan, sa mem, dir ou, an Frans, kan de dimoun pa kapav siport zot kamarad, savedir zot nepli inn ariv le début de la fin. Bizin separe, bizin kite. Pa enn laont enn divors, pa enn laont enn separasion. Julie pe dir, kouma koz belmer ena finn fini borde. Eh, non, sa to kontan asize la, sa, dan tout emision to ena sa, twa, hein? Dabor, non, savedir, mo pa bizin dir kouma mo ti kontan mo ex-belmer, fini kone la, fini gagn enn apersi. Eh, fini gagn enn apersi. Non, me se vre mem, ki, eh, sa kontan baton, sa. Ouais. Ti bizin siport ziska ena pe mor aster. E se vre ki ena enn zafer toultan nou tann dir kot belmer. Zot ki ena belmer, zot kapav dir mwa. An pasan, enn gran panse pou JP ki so mama dan fin de vi, petet dan lezer ki vien. Li pou ale. E zot ki ena belmer. Sema, ou ena extra ou sema, ou madam, nou an plin bann diskision koumsa, ou balans sa koumsa la. Wi, wi, dakor, me, ouais, donk, an tou ka, vwala, me an tou ka, bann nou fer li. Kisannla, Marilyn, se bien? Sa bann zafer la, mo pe gete dan ki pe. Alor, Marilyn, defin, ah, voilà. Lydia, se Ex-belle-mère Maurienne de quel côté? Ex-belle-mère Maurienne de quel côté? Mo pa pe konpran. Ena telman, li pa kone lakel. Ena enn dialog, so mam dir li, Dolfam Sinwa dir, si li ki so mama ki li mor, devinn ki li oule dir. Bien, nou Marilyn. Alor, belmer Maurienne de quel côté? Non, non, li pe rabase. Mo ti pe dir enn zafer lor kote belmer. Enn bliye. Bon, mo les zot debriye, mwa, mo al okip mo nostalzi. Mo koz enn koze la. Ah, e belmer. Souvan ki bann belmer, zot met petrol lor dife. Vid petrol dan dife. Me selman, zot pa mazine bann belmer ki zot pe detrir lavi zot tizanfan anmemtan. Si ena zanfan dan leparaz, zot pe detrir sa. Me zot pa mazine, zot pe panse, mo tifi inn al laba. Pa kone ki'nn arive la, hein. Mo bizin tir mo tifi laba. Mo bizin tir li laba, parski laba pa pe bon la. Kan ou get figir zom la, ou pa trouv, ou donn li lakomiyon san konfesion. Ou pa trouv nanye ki pa bon lor dimoun la. Me kifer li pe bizin tir so tifi laba? To kapav dir sa. To kapav dir ni. Se zis pou detrir enn fami, se zis pou kas partou, pou desire, nou dir, desire, nou kase, nou desir twa. Se plito pou sa. Me se vre ki, kan nou koze, souvan nou koz belmer, me apre bann belmer, mo pas enn ti mesaz atraver Laradio 230. Les ou tifi trankil, li ki ti al rod sa lanwima la. Exactement. Be, ayla, exactement, to konpran? Trankil. Boper, les ou belfi trankil osi. Belmer, les ou zann trankil, les ou tizanfan viv. Me apre, kan pena pa bon, sakenn bizin get so larout. Non, dan, kouma dir, bwa krwaze, mo osi, mo parey, mo kone, mo pankor vinn, granper, boper, sepa ki, me pena sime, mo pa pou rant dan bann zistwar la, mwa, koumsa. Donk, ok. Ale, pou met enn ti joke dan zot soz, hein. Ena de dimoun, enn dir koumsa. Apre, taler li pou vini. E ki ler, nou zwenn. Non, non, kontigne, twa, kan to fini, mo pran. Michel, pa vinn bwar enn dite kot mwa. Kisannla pe pran? Mwa, mwa, mo fer nostalzi, we. Ok, dakor, dakor. To bizin trouv enn ti sante belmer la, dan nostalzi pou mwa. Sa ena plin, sa. Non, me an nostalzi, an angle, franse, hein. Ale. Ah, si, ena enn de divorse. We. Bann-la pa gagn enn zafer, koumsa, tak sa belmer la, tak sa belmer. Lezot, lezot, pa ladan, mwa. Pa rant ladan, mwa. Mo ex-belmer pa ti move. Ok, tou ena ex mem la. We, we, tou ex, pena in la, mo krwar. Mo belmer dir mwa, get ou zafer, mo donn ou, nepli mo responsabilite, boper, boper, nou vide, nou korek. We, be, samem, fode pa soutire, ok, me fode, be non, zafer la, li, apre ou debrouy ou, hein, ou debrouy ou la, ou debrouy ou lavi. Kan ou'nn marye, dan kreol nou dir enn zafer kri-kri, me mo pa kapav dir sa la, nou dan ankor bann, ena ankor bann zanfan, nou. Dir, ok, kan ti, ou konpran sa, kan listwar la koumans kan ti met dan trou, et cetera, et cetera, et cetera. Apre li fini, be, aster, debrouy ou lavi. E koumsa mem bann la koze. Be wi, be, li lozik sa. Mwa, pou mwa, mo dir, problem, kan ariv problem, mo pa rant dan problem, mo pa kontan rant dan problem menaz, parski li ant de dimoun. Ah, sa. Pardon, mo koup twa. Get sa. Kan fini separe, lerla belmer dir twa to pou res mo zann. Pa kapav res ou zann. Nou pa kapav res ou zann, madam. Misie la bizin get so lavi ayer. Mwa, bann dimoun ki adire lor divors la. Ki, si dan mo larezion ena drwa marye set fwa, mo ti fini marye set fwa. Mo ti amenn set kouler. We. Ayo. Sa kout nou ariv lor belmer. Me par kont, me mem nou dan, anfin, nou dan apepre, nou mem, nou toulede, epi enn pake dimoun, nou dan larelizion katolik. Donk, an prinsip, dan larelizion, anfin, pa an prinsip, se la mo pe dir an prinsip, mwa deza, ok? Normalman, kan marye, pena divors, pena ziska lamor vous sépare, kouma on di. Me mwa, be, mo dir non, anfet, hein, ou'nn marye, ou'nn seye, epi defwa sa pa marse, defwa sa mars bien. Ena dimoun zot marye, mo'nn tann dir, ena pe swet nos, mo pa mem kone ki kot nos la, inn ariv nos 60 an, nos extra sa, ok? Me bann divors, bann divors, anle boulon. Kena? Boulon. We, le boulon la kase. Me bon, si sa, vo mie get sa, hein. Li mie ki ou separe, divorse, e ki ou refer ou lavi, ki ou viv enn lavi kot ou pa bien, kot ou malere pandan tou ou lavi osi. Sa osi, nou kapav koz zafer la koumsa, ok? Pa dir sa, aster dife, Miss bizin met avi de resers. Met avi de resers, poukwa? Ok. Marye set fwa. Non, se pou belmer la, belmer zann. Bon, ki vey, bann ki vey zann so kamarad la. Mo pa kone ki dir. Bann ki vey zann so kamarad la. Mank enn bout ladan. Mo kapav pe reponn Chantal. Mo kapav pe reponn enn dimoun. Antouka, mo ti anvi revinn ankor enn bout lor zafer ras manze dan labous nou kamarad la. Kouma taler nou ti pe ti koup enn bout, parski souvan apre li revini. Se vre ki kan ou al raport enn zafer, si li fos, ou detrir enn fami. We. Mem si li vre, si dimoun la pe fer li an kasiet, se te pa ou devwar pou al fer lagazet sifon ble, ni Madam Jean-Louis, ou ale, ou pran mo foto, ou arive, ou kol sa lor vid, get sa foto la, kan li pase, met de lakrwa rouz kot li. Ou bizin imazine kouma to ti dir taler, Klo. Demin pou ariv nou tou. Savedir nou pou ariv lor lamontagn, nou pou desann. Me wi, me wi, me wi, bien sir. Mo'nn remarke, a sak fwa ki ena sa denonsiasion lor frontier la, ena enn dimoun li dan Lerop. Ki to le dir? E mo remarke, dimoun la, li pa konn fer so travay, savedir, li, may li lame dan sak enn zour. Kifer mo dir sa, mem nou pran lexanp lor live la, mem li pe get nou live. Kifer, parski ena tras, ena so bann, kouma nou dir sa dan bann zafer lapolis, dir sa, ena so manier opere. Eh ouais, modus operandi apel sa an latin, dir sa, modus operandi, se enn mod operatwar. So mod operatwar parey. E vremem, e vremem sa. Parski sa dimoun ki'nn fer sa la, mo sir ki li bizin inn fer, se pa so premie. Se pa so premie. Sa, mo sir sa. Li pran sa pou plezir, li pran sa pou tay kart so kamarad, pou li mont o some, ou li enn zero lake, petet, me so mod operatwar, se ki li fer li, mwa, mo'nn etidie sa, de trwa, mo'nn al rode, hein, mo'nn al rod bann lepok ki'nn ariv sa bann zafer la. Al denonse, al tir lamanze dan labous zanfan zot kamarad, mwa, pou kouma artis la dir ou, nou kapav nom so nom, si li pa kontan, nou eskiz nou. Kouma Sky To Be dir ou, li rekonet so tor. Mo kone dan lepase, mo'nn fer kiksoz pa bien. Me la, ki ou fer mwa gagn de lakrwa rouz dan mo paspor, ou'nn ras manze dan labous mo zanfan. E sa dimoun la, so mod danplwa, se trwa fwa ki'nn ariv sa trwa dimoun, e sa dimoun la dan leror. E mo, anfin, mo pa kapav asire, me sa trwa fwa ki'nn ariv sa la, plis ki sa, anfin, ena trwa, kat fwa inn ariv sa, sa dimoun la, li bizin dan omwin de de sa trwa ka la. Se sa ki grav. Mwa donn li tou, sa, donn li seki li pe bizin, mwa donn li tou. Mwa donn li tou seki li pe bizin. Savedir ki dimoun la, on va dire ki li'nn gagn li sa lor la, li'nn gagn li sa pou fer sa. Samem, oh, samem nou pe dir la, ti ena, nou pe dir kare kare, ti ena Claret Larmel, ti ena Sky, ena Sky To Be, Claret Larmel, mo'nn viv li an live tou. Donk, me ti ena mem Alain osi, inn gagn problem, Alain Ramanisum. E sa osi, mo ti ladan, nou ti au cœur de l'info, comme on dit. Me, e get sa, hein, nou pa'nn, zame bann organizater inn met sa dimoun la so nom an vre, hein, alor ki zot ena bann gro sispision, hein. Gro sispision. Non, ben, se pa enn dimoun o plase sa. Petet li ena, li enn top. Li kapav ena so bann, li kapav ena so bann, efektivman, tu as raison. Li kapav ena so bann lame, so bann ramifikasion, me dimoun la ni non. Dimoun la enn ti dimoun sa, enn ti lapat, enn ti fourmi ki pe travay pou lezot sa. Atann. Enn ti zafer. Pa pe kapav swiv nou, pa pe kapav swiv nou, pa pe konpran. Seki si ou pa, ou koumans o koumansman, si apre live la ou kapav gete. Nou pe koz bann koze parabol, tir manze dan labous mo zanfan, tay lerb anba mo lipie. Anmemtan, ena enn size fre, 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 ki fek pase, e sa koze la rant ladan. Exactement. E sa mem ki nou pe koze. Donk, mo konsey ou, al get, Marie-Ange, va voir, al get se zordi, se matin, Sky To Be inn fer enn ti video, al get sa, ou va konpran. Voilà. Se tou. E, atann, ena enn zafer ki mo'nn trouve, Bernard Lapierre dir enn zafer inportan. Pou kapav anpes artis vwayaze. Ben wi, parski to kone, e mo dakor, li ena rezon, parski la, seki inn arive la, li grav, li grav. Kan to paspor, li ofisiel, li. Si to paspor inn mete ki inn cancel twa, inn met to lakrwa, inn dir twa, to pa kapav vinn dan tel pei, mem an viza, an vwayaz, parski, tansion, to pe vinn travay. Lostrali osi fer sa, atansion, hein. Mo'nn trouve bann Lostralien, kan zot arive laba, mari bez, sa, si, on va dire, pinsou, ben, li extraordiner. Donk, fo fer tre atansion. Pardon, se pa nou size santral, me dan nou koze kontrer, nou pran, nou rant dan enn size ki fek pase, parski li pena drwa al travay pa deklare dan enn landrwa, dan enn pei. E li ti pe fer li trankil si pa ti ena sa top la, si pa ti ena sa dimoun ki met later dan so lasiet manze, si pa ti ena sa dimoun ki tay lerb anba so lipie la, si sa dimoun la pa ti Koto Moussana, sa dimoun la ti ena ankor de prestasion a fer dan de landrwa diferan. Li pa'nn resi fer. Alor, ou bien kone kan ou pas migrasion, si ou res san papie dan Lerop, sirtou dan Schengen, ou res san papie, kan ou pase, sirtou si ou pas kote Laswis, mo kamarad inn ariv sa, otomatikman ou gagn ou Lakrwa Rouz. Savedir, dan enn tan period, ou pena drwa vwayaze, vinn dan Lerop. Me, pa kont, ou pas dan Lalmagn, parski Laswis inn donn ou Lakrwa Rouz, li zeneral. Wi, savedir li Schengen. Schengen. Kouma bann la rant Schengen, savedir tou Lerop, ok? Mintnan, pa pena, alor, mintnan, se vre ki dan le Schengen, inn anlev, koman dirais-je, inn anlev le Royaume-Uni avek so Brexit, me mem dan Langleter, li pa kapav ale, e bann la inn cancel li pou al Langleter, li ti pou kapav ale normalman, me bann la inn cancel li pou al Langleter, e kom Langleter, se par rapor Royaume-Uni, donk li ti pena enn trik demin osi pou al fer an Irland, dan pins mem, dan pins, parski sa fer parti di Royaume-Uni, be to ena Irland di Nor, li ti pou al laba. Donk, imazine, savedir ki dimoun la, pandan 3 an, ki sa arive sa? Pandan 3 an, wi, me sa mem arselman pe dir twa. UK, wi, me le problem, se ke, be, UK, bann la inn met enn lakrwa lor so paspor britanik. Be la, li vinn UK, UK inn ariv enn lot lakrwa lor so osi, lor Lirland osi. Donk, vwala le problem. Pa li tousel, ena de, so akonpagnater osi. Savedir sa dimoun la, kan li al raport sa, li al tir lasiet manze dan labous so kamarad, petet akonpagnater la, non, me ena larzan an ze, ena depans. De kote. Mintnan, enn mesaz mo pase avek tou bann Morisien, Morisienn dan ladiaspora, nou dir li koumsa. Si zot tou sa artis la pa kapav vini, napa marke inn peye, pa'nn vini, zot, piblisite mansonzer, napa mark sa, parski dimoun la, li pe gagn dimal. Li pe fer mal, li ti a kontan vini pou so fans, pou vinn gete. Mo pa fans de la personn, me antan ke personn, mo pe dir zot, mo'nn zwenn li plizier fwa, mo kapav kontan sante sa, pa kontan sante la, parski so sante pa tous mwa. Me li enn dimoun, li enn imin. Mo pe dir bann dimoun dan diaspora, bann ki'nn aste zot bann biye pou al get bann konser de Sky To Be, mo dir bien so non, Misie Sky To Be, mo, eskiz mwa, mo pe nom ou non, dan enn live ki pa ti konsern ou, me sa vini, konversasion la inn lanse, mo, eskiz mwa, me mo pe koz dan ou plas, dezole, bizin koze. Bann dimoun ki'nn aste zot biye, napa al met lor zot mir pou dir, "Wi, mo'nn aste biye, organizater kouyoner, mansonzer, rann mo kas," e zot koz manti, kan ti kone pa pou kapav vini, pa vinn dir, pa vinn pran kas dimoun, ou ti al aste ou biye ou, ou ti kontan pou al get dimoun la. Aster inn ariv enn maler, enn erer imin ki'nn fer li gagn maler. Mwa, mo dir zot pardonn li. Mwa, si ti mwa, zot inn aste enn tike, gard sa tike la an souvenir. Pa bizin al rod zot kas. Se tou. Mo kapav dir zot. Mwa, ti ena, kouma zot trouve, kan ti ena Covid, mo ti gagn biye pou al get enn mo gitaris favori, George Benson. Pa bizin dir zot, mo donn zot so non, parski George Benson, biye la, li 95 ero. Ok? Donk, be, biye la, mo'nn gard li 2 an. Mo'nn gard li oso 2 an, me mo pa ti pou redonn li biye la, mo ti pou gard li, parski, be, mo kone mo'nn perdi, mo'nn perdi 95 ero, me tanpi. Me selman, li, e get kouma artis bien, li inn refer konser la, e tou bann dimoun ki ti ena zot biye, zot biye ti valab pou al get konser la, mo'nn resi al get konser la. Donk, Lolympia an plis, mo pe dir zot. Donk, vwala. E la, vreman, enn vre lartis ki pe al Lolympia, ki pe al fer so soz la. Donk, pou dir zot ki, be, garde, petet ki zour ki li pou revini, be, biye la, be, vwala, zot a gagn zot biye, zot fini aste, an plis, e an plis, enn zafer, se ki pa bann biye pe vann sou lemanto la, hein, biye ki pe vann ofisiel, sur Bizouk, sur et cetera, la Fnac, pe komande kouma pe al ninport kel konser la. Ok? Se vreman, se vreman ofisiel, hein. Biento pou enn lot manier fer la, Claude. Nou ete asize gete, to fer enn lot manier fer. Antouka, mwa, pou mwa, bann an Alzas fer sa, hein, kan enn santer pa'nn kapav vini, sirtou si li malad oubien li tonbe, sa, zot gard sa an souvenir, dir pou enn valer, enn sertenn lepok, li pou gagn valer, sa. Alor, mwa, mo anvi rapros sa avek enn lot ti zafer, si to permet mwa, se ki sirtou, sirtou an se moman, ki Moris pa kone kouma zot pe fer zot zafer anba lao, e la, se mo pe koz lor bann, kareman lor gouvernman, malerezman, mo pa kone ki linn al trouve, pe anpes bann dimoun fer konser. Ok, ena Dadju ki a Moris. Ena de lartis internasional ki a Moris pa pe kapav fer konser, zot konser inn anile. Donk, aster pe rode pou gagn lot lasal. Donk, alor ki, be, dan Moris, bann la pe met, mo pa kone, pe met problem pou bann dimoun fer konser, bann group internasional vinn a Moris, samem mo pe dir Marie-Ange, tu vois, konser Dadju finn anile, me mo kone li ti avek enn lot artis, mo'nn bliye sa lot nom la, me tu te rends compte, mo pe parl bann artis internasional, anile a Moris. Alor ki li laba, la, li ariv laba, li a Moris, hein. Donk, abe, se grav kan mem. Bernard, atann, sa pou zedi pou le size de kote Sky2B ek Dadju, so, kote santer. Me mo pou sey fer enn zafer pou zedi par rapor a sa. Ok? Voilà. Mo pou sey get enn zafer pou sa. Voilà. Be zot, mersi. Si zot ena ankor bann ti zafer, zot kapav dir nou, nou gagn drwa ek sef. E to get sa fizet ki mo sorti Moris, mo tom la, la, avek lo. Extra sa. To kone, hein? Sa enn fizet bal, sa. Enn bal, sa. Mari, sa. Ki ou'nn pran? Mwa, mo pran Apollo 11. Be sa mem mo krwar sa. Ah, Apollo fizet. La extra, an tou ka. Bon, be, an tou ka, be voilà, kwa. Nou met enn ti trik, nou fini get, dir to, kouma listwar, dir to, atann, fer to ti konklizion, mo koz sa, mo koz sa enn ti kou. Mwa, mo ti pe tann bann koze, sakenn ti pe dir zot zafer, Alain ti met enn post, bann dimoun ti pe reponn. Me finalman, mo'nn trouv Sky2B mem inn fer enn live lor so paz, inn explike. Mo pou krwar li, parski se li ki lafer finn pas avek li, se li ki, kouma nou dir sa? Viktim. Be wi, li viktim e li inn explike. Li inn explike. Mo kone kot li ti ete an plis la. Atann, nou pou tann ti bann mesaz avan nou fini, parski nou gagn ti lord. Mwa osi, mo enn Morisien, me Morisien, sa, zalouzi. Tro zalouzi. E zalouzi la. Zalouzi fann lapeti la, mem sa. Mo ti koz sa dan zedi dernie dayer, hein, mo ti fini mo lemision lor la, mo pa ti nom direkteman, mo ti koz lor zalouzi, mo dir kifer, mo ti ena enn tematik, kifer Morisien pa kontan kan so kamarad reisi. Donk, voilà, c'était ça le titre. Donc, voilà. Voilà, sa mi dir koumsa, pa taler bann lipie kamwad pou nou terminn nou bann konversasion, parski nou al dan plizier konversasion. An tou ka, mersi, nou ena boukou dimoun avek nou set apremidi. Boukou dimoun inn rantre, inn sorti. Nou trouv nouvo dimoun. Mersi tou bann dimoun ki pe rezwenn na Radio 230. Alor, kote Arshad ek Dawood, touzour bann kok dimans gramatin, bann lakoz belmer. E kote Jean-Michel, samdi, kari tang. E kote Jean-Yves, li Moris kot twa, li di, li perdi bann, li pa kapav dir kot li ete. Nou nepli ena Lion pou le moman, nou pa kone kot li ete, li pe fer so bann travay. Kote Klo, nou vinn nou kiltir, e ki zwenn avek zistwar lontan bien souvan. Nou kreolite, nou kiltir. Nou fer kiltir e bann diskision, plis diskision. Donk voilà, zot ena de pe met lafaya, mem trwa, de e Arshad dan le dimans matin, ena Jean-Yves e Blaka ki pe met lafaya. Blaka, lafaya pir pir, gro gro sega, e Jean-Yves, un peu plus bann ansien, otantik, un peu plus mélange, on va dire, e ki, mwa, se, ena lamizik osi, me nou fer sirtou lor diskision, lor bann kiksoz ki pe deroule. Donk, an se moman, pe deroul enn zafer, pe deroul enn kreolite nou kiltir dan Moris la, an se moman. Donk, voilà. Ok? Pou ena festival kreol. Pe blame Mauritian dan Langleter. Bonswar, Marie-Rosine. Mo aste sink tiket dan Langleter. Me gramatin, dimoun inn fer live pe blame Mauritian dan Langleter. E la, mo krwar ou'nn rat enn zafer, madam. Ok? Mo pe dir, mo sey dir sa bien la, hein. Bonswar, Marie-Rosine. Mo'nn aste sink tiket dan Langleter, me gramatin, dimoun inn fer live pe blame Mauritian dan Langleter. Sa nou pa fer live, ti dan Langleter. Mwa, mo krwar ou pa'nn tro konpran. Non, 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 li bon la, Claude. Non, li bon la, li pe dir ou, li pou al fet, sa fet ki'nn anile la. Wi. Vas-y. E li ena aste sink tike, li pa pe pligne, me ena dimoun pe fer live pe pligne. Wi. Me gramatin, enn dimoun, non, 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 pa sa ki'nn dir twa, gete, mete, enn dimoun inn fer live, inn fer live, enn dimoun inn fer live, pe blame Maurician dan Langleter. Se sa, be parski enn dimoun zordi li'nn fer so live. Si mo bien konpran, me dir nou, li, li ena aste sink tike, li'nn ferm so kaba, me gramatin la, ena enn, li'nn fer so palab, li'nn fer so live, li pe kraz Morisien mem. Kisa enn la? Be, li pa pe dir, ok, pa bizin nou kone. Non, me se sa. Eski swa li ena enn dimoun ki pe fer sa, enn dimoun lambda, sa mo ve dir enn dimoun, pe inport, ninport lekel, ou eski li'nn konfonn, parski sa dimoun ki li'nn trouve la, se zisteman lartis an kestion. Se sa ki mo pe dir. Ah, sa, li va donn nou so detay, atann. Konpran? Apre nou arete. Antouka, mo pe get bann dimoun ki fek rantre, ena de dimoun ki mo konn zot inn rantre la. Op la, ena Mary, ena Prissy Nico, Pris Nico, enn dimoun an Alsace, sa, ki bien, bien devwe pou Morisien osi, li ek so fami. Alor, vwala, Chantal, li donn tou ladan. Or, sa pe viv dan nostalzi. Li pe dir. Bon, nou terminn nou ti zistwar lontan pou dir zot ki nou pe koz bann koze, kouma nou ti itiliz nou bann mo, nou bann parol lontan pou blese, pou fer dimal, ou pou nou exprim nou. E samem ki nou ti pe koze, ki nou'nn ariv dan konklizion, Sky2B. Sete pa le ka, nou pa pe fer enn live parski Sky2B inn gagn. Wi, mo ti pe fer sa lor li o depar. Ni pou belmer, ni pou belmer, ni pou bann ki pe viv dan nostalzi, e ke nou la, nou pou rakont bann manier koze ki nou ti koze lontan, bann zafer ki nou'nn viv alepok, parski mwa avek Claude, nou bann veteran. Wi, exakteman. Nou de veteran. Bon, mwa, enn ti zanfan par rapor a Miss Marie-Rosine, parski sa kantite kiksoz inn viv la, mo pa'nn viv sa enn lavi, mwa. Donk, mo ena set lavi, mwa. Mo ena set lavi. Antouka, pou lezot osi, be, pardon, bann artis, si zot ena bann sante pou zot avoye zot bann morso, zot bann tit pou anvoye, mo krwar ki Jean-Michel inn dir so live yer, to konn ladres mail, twa, oubien si Arshad la, li kapav met ladres mail, artiste@live.com, je crois, .fr, enn zafer parey. Zot kapav avoy zot bann morso lor sa ladres mail la. Parski ena boukou artis vinn ver nou, zot pa kone kot pou ale. Mo demann le chef de la radio, si zot ti kapav, a sak emision ki zot fer, non, li, mo pa tro kone, hein. Non, non, mete la. Jean-Yves osi, mo pa kone. A sak emision ki nou fer, nou bizin repet ladres mail kot bann artis pou anvoy zot morso. Parski ena boukou artis, zot anvi zot morso pase, ou si inn anvoy enn plas par WhatsApp, enn dimoun parmi nou inn met li lor so sistem, anfin, lor sistem, me li'nn al pli lwin, bann lezot ki vinn deryer pa trouve. E dan, artis la demande, be, mo pa pe tann mo sante, be, mo pa gagn mo sante, non. Li'nn avoy lor WhatsApp. Par kont, si anvoy li par mail, ena enn dimoun ki okip sa, li pou trouv ou mail e li pou pas ou sante. Mersi. Bon, mo pa pe konpran, mo pe esey bien konpran, eskiz mwa, sa mo ti pe mete la, enn dimoun dan Lafrans ki pe blam dimoun dan Langleter se matin live. E mo touzour pa konpran, mo touzour pa konpran, se enn dimoun dan Lafrans ki pe blam dimoun dan Langleter. Mo dakor, hein, bon, mo kont sa, sof ke eski sa dimoun ki dan Lafrans ki pe blam dimoun dan Langleter la, eski sa dimoun la, se lartis limem? Ou sinon, dir nou, kapav ninport kel lezot dimoun, mo dakor, be wi, be ok, on konpran. Me si zame se lartis limem, se pa le ka. Dimoun, lartis la, li'nn fer enn live se matin. Mo panse zis sa live la ki mo'nn trouve, li pe fer enn live pou li explike ki'nn arive. Donk, se sa ki mo pe dir ou, get bien. Atann, Claude, mwa, mo pe dir la, mo pa kone ki ou pe dir. Atann, mo pa kone ki ou pe dir la. Inportan, hein. Mo poz enn kestion, Mary. Eski ou pe koz lor mem size ou enn lot zafer? Pwin. Si se mem size, nou pa pou rant dan deba pou le moman, nou, zedi ou vinn kot Claude pou tande, me si enn lot zafer, vwala. artiste@radio230.com. Alor, tou bann artis ki vinn lor live, ki anvi pas zot sante, vwala. E la, zot kapav avoy zot sante par mail, zot bann morso, Si zot pa konn fer li, fer enn dimoun fer li, parski mo kone ena boukou, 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 boukou artis, zot pa'nn gagn letan al lekol, parski zot inn viv dan enn fami tre, tre modes, parski zot inn bizin al travay boner, zot inn bizin vey ti ser, ti frer. Mo konn enn gran artis morisien, li pa konn mem ekrir so nom. Me li'nn ariv bien lwin. Alor, si zot pa kapav ekrir li, get zot vwazin, get enn dimoun dan bis, dir, "Vwala, mo ena enn son la, mo pe bizin avoy sa ladres mail la. Ou ti kapav ed mwa?" Dimoun pou ede, hein. Plito get enn dimoun ki ou pa kone pou fer sa pou ou, ki ou rod enn dimoun ki kone. Apre pou dir, "Eh, Klo pa konn li, aprann ki sante, ki sante." Non, be wi, avoye lor la. Epi nou pou pase. Non, mo trouv Sky TV se matin, li pa'nn blam personn. Ah, ok, dakor. Donk, se kelkin dot alor. Ok, se sa ki nou ti pe anvi konpran. Eskiz mwa. Nou pe fer li an mem tan. Non, parski se sa ki mo ti pe anvi konpran. Eskiz mwa. Donk, dakor, nou konpran. Parski mo ti pe anvi konpran si se te par rapor a li, ou si se te limem, ou si se te kelkin dot. Donk, mintnan, nou konpran. Ok, dakor, pa de problem. Pa de problem. Se vre, se vre, Claude. Se pa ki Lil Moris ki ena palab. Partou ena, parski nou, nou trouv zis seki pou nou, parski nou interese pli souvan avek Lil Moris. Me non, me seki nou bizin gete osi, tu vois, se ki nou enn ti lil, nou enn ti lil. Kan mo ti pe koze, mo ti pe dir osi, nou enn ti lil, nou ena bann artis. Mo poz zot enn sel kestion, pans zis a sa, a zot avi, dan lemond, ki nou pli koni? Ki pli kone? Ki nou pli kone? Zouk, konpa ou sega? Dan lemond, mo pe dir zot, pa zis Moris. Zot pou fini konpran kifer mo pe poz sa. Si mo dir zot zouk, konpa, eben, sega, be se zouk ki pli koni. Zouk, konpa devan, sega dernie, me mo pa kone si ena boukou dimoun konpran ki savedir sega dan lemond. Mo pa pe dir dan Moris, dan lemond. E kifer sa? Be zisteman, nou, nou bizin fer sa zefor la, samem nou pe fer, lor Radio 230, kouma enn pake radio pe fer osi. Donk, il y a plein d'autres radios, mem an Angleter, so radio, nou pena okenn soz, nou pena okenn diskriminasion, nou koz bann, ena bann radio dan lemond de diaspora, nou koz radio, radiomaurice.com, se an Angleter, nou ena Radio 230, se Lafrans, Itali ena so radio, sakenn ena so radio, donk nou, nou fer pou promouvwar bann artis, kel ke swa, ok? Pena orizinn, pena kouler artis nou promouvwar zot. Zot inn vini, zot inn avoy zot sega, zot inn avoy zot sega, e nou balanse. Zot avoy zot sega, nou balanse. Mo pa kone, to pe montre nou la. Donk, vwala, ou pe fer nou konn ma cuisine de l'île Maurice. Te ou la? Se Masala? Mo ti kone sa, Bistro Masala. Trouve kouma mo kapav devinn dan ou lizie la, dan ou latet, mo kapav devine vit Bistro Masala. Dan Clichy sa, non? Wi. Ale, balans, balans la. Mairie de Clichy. Donk vwala, donk si zot anvi al manz enn bon ti manze, bien, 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 bien kari, set kari. Ok, petet zot pa pran set kari an mem tan tou le zour, hein. Set kari la, se pa ti fet Divali. Donk, me antouka, zot pou gagn enn pake kari, antouka. Vwala. E, be, nou pe fer promosion nou kiltir de tou, kel ke swa, tu vois. La, nou pe koz sa Bistro Masala la, avek tou sa kiltir indienn la. E donk, nou ladan, nou isi, nou, kreol, indienn, tou, nou tou ladan. E be, kan nou anvi al manz bann bon kari lot kalite, sepa ki, be nou al dan lot plas. Kan nou anvi manz enn bon boulet, nou al get Aken Boulet. Kan nou anvi manz enn lot kari, nou kapav al dan 15em. Partou ena. Kan nou anvi al aste bon legim, nou al dan 13em, nou al dan, pardon, dan 10em, dan Gare de l'Est. Donk, tou, nou tou, nou kone. Donk, nou pena okenn soz. Kan nou anvi al Moris, nou Gare de l'Est, nou pas enn ti, nou kas konte lamem, nou net kas enn ti tour lamem, nou gagn kot Avinash, Lafayette, nou gagn nou biye pou al Moris. E ki ou pou dir, hein? Samem ki mo dir, nou rol, nou bizin dir koumsa, parski se enn media, hein, laradio. Nou rol, nou, se ki ant nou, noumem la, hein, nou, lexanp vinn lor nou. Bann dimoun ki pe swiv live la, ena 40, 50 dimoun, pa kone konbien pe swiv live. Bann dimoun la, zot pe get nou. Me manier, seki ou seme, ou rekolte. Si noumem ant nou, nou pe manz trip nou kamwad, kouma sa koze kreol la. Si noumem nou pe tay lerb anba lipie nou kamwad. Si noumem nou pe al rod lafors dimoun andeor pou vini pou nou kapav tay sa pie la, nou zetou anba. Nou pa pou avanse, nou kiltir sega pou res zis ant Morisien. Marie-José, nou dir ou, Marie-José dir koumsa, enn zour, li ti a kontan tou sa sega la monte lao. Ki dimoun rekonet sega. Apar de, trwa ti tit morisien dan le mond antie, de, se tigit sa. Enn gran, enn artis nou ena nou. Enn kantite artis nou ena. De, nou ena kat tit. Nou ena Alalila, nou ena Tourne Tourne, nou ena soz, enn ti rob a fer mo donn twa, mo pa kone, kouma apele? Anba Laba. E Anba Laba, e get sa, Anba Laba inn resante par Maxime Le Forestier, pa ninport ki, hein, disque de l'année, disque de l'année en France, à l'époque. Zoulou ki sante Zoulou. Zoulou, se sa metis la, me avek, nou an katriem pozision. Me tou, nou ena ke kat tit morisien, nou pou dir koumsa, dan le mond antie, anfin, koni. Mo pe dir twa, ena zis de ki tro koni ladan, ena Forestier ek Tourne Tourne. Tourne Tourne, Li Tourne. Li Tourne de Alain et Forestier. Donc, tu vois, c'est les deux. C'est vrai, hein, c'est vrai. Me, e la, nou pe koz pa de enn deseni, hein, 10 ans la. Sa fe 10 ans ki koumsa. Donk, e Maxime Le Forestier avek Anba Laba, sa fer 30 ans. C'est-à-dire ki ena 30 ans, tou le 10 ans, ena apepre enn. Tou le 10 ans, enn sel sega ki pwint internasionalman. Dezole. Finn arive. Dezole. Le telefonn sone. Ah, ok. Plis ki 10 ans, plis ki 10 ans, parski Maxime Le Forestier, Anba Laba, mo ti an Caudan, mo ti ankor dan latrinn kot nou alepok la, mo rapel mo ti deryer latrinn. Anba Laba la, ti soz, e anplis Anba Laba, fode ki Maxime Le Forestier inn al sant sa pou ki Claudio Veraragu, donk lorizinn Claudio soz, hein, on peut dire Claudio Bayabou, Claudio Bayabou, on appelle li Claudio Bayabou, pou ki Claudio Bayabou soz, hein. Voilà, tu vois, pe dir Marie-Ange Baudin, pe dir nou an 88. Ben, c'est pas d'hier, ça. C'est pas d'hier, ça. Donk, rann zot kont, 88. Avan sa, ti ena enn lot ki ti fer enn zafer ki ti marse internasionalman, se Mario Armel avek Anita My Love, premie sante angle ki vinn fer an sega. E, ouais, ouais, voilà, me apre, il y a quoi? Li res ant nou, li pa'nn al avek bann Eropeen, li pa'nn al avek bann lezot. Donk, rann zot kont. Ki fer? Se nou fot. Se nou fot. Mwa, nou lor Radio 230, me dan Radio Maurice pe zwe, mo pa kapav al ekoute, mo al ekoute, mwa. Ben oui. Dan Radio Maurice, Radio 230, pe ekoute, la, mo tourn mo al ekoute, mo al ekoute, mo met bann ti mesaz a Master G, tout sa, ben oui, c'est normal. Pena okenn konkirans la, nou. Apre, li pou fer la. Wi, e mem mon ami, mo gagn enn kamarad ki mari to, li fer bann zafer enpe pli zenn e pli reggae, se Del Monte. Donk, mwa, al get li. Nou tay so kot. Non, me nou al gete nou soz. Ben voilà, me partou nou ete. Dan bann asosiasion, dan bann asosiasion pe arive. Dan bann organizater, inn arive. Dan bann asosiasion, ena ki pe tay kart, apre pe vinn bat piouk piak, mwa, mo pa vinn fer piouk piak, mwa, pa pou ena sa. Kouma dir Annabelle. Non, pa pou ena sa, dan konb pou konble la. E ki nou pe fer? Parski Klo pe fer so ti radio, Klo pe fer enn, hein? Sa, pe dir, non, Arshad pe koz de Jacques, ok, tonton Jacques, Master G. Jacques, mo tonton, enn gran ami ek mi mama dan mem lakour. Ben voilà, donk, sa garson la, Rasta, ki dan vandredi, mo krwar lor radio Maurice. Defwa, mo met enn ti komanter, parski mo pa konn so bann dimoun. Apre, mo kontign ekout li. Me la, de zafer pe vinn pa bon. Dan bann asosiasion, dan bann group ek asosiasion, mo mete enn sel sa, hein, ek dan bann organizater, ena pe dir, "Oh, bizin pas par mwa pou tou artis vini." Ena pe dir, "Mo pou tay ou kart kan lot sa, pe tay kart dimoun kan lot pe amenn artis." Ena pe swazir figir artis pou pas dan zot sware. Toultan mem to dito, mem dimoun. Oubien sinon, pe fer kas lor latet artis. Sa, voilà. Ena pe fer artis vini, apre, lerla pe vann artis la, ena enn fason, ou kapav fer enn artis vini, ena de organizater, nou deza fer li. De organizater dir, "Be, nou fer enn artis vini ansam." Letan fer enn invanter, nou gagn kat organizater. Nou kas sa pri biye davion la an kat. Mo krwar sakenn ti donn 250 ero. Nou pa pe fer kas lor latet personn la, hein, nou kas sa pri biye davion la, savedir kan artis la vinn sant kot twa, to donn li so prestasion, e to razout 250 ero, sipa 100, sipa ki zafer, lor la, parski pou fre biye davion. Parski enn fwa fer enn artis morisien vini, fer li pey so biye davion, li pou tre, tre difisil, amwin si ou fer Misie Soz vini. Entre guillemets, li ena so jet prive, li dir, "Eh, mo pe al Lafrans kan mo anvi, mo pe al Angleter kan mo anvi." Me la, seki pe arive, zot pe tay kart organizater, ant organizater. Mo deza avoy organizater mesaz, li lir mesaz la, li pa reponn, pa enn. Tel artis la, ou pa ti kontan fer li pase? E sa artis la, dimoun pa konn li. Repons la, mwa. Me se pa posib. Nou bizin donn sakenn so sans. Kouma sa misie la, zot inn tay lerb anba so lipie, lot la, la, lerb pankor pouse mem, zot pa les lerb pous anba so lipie pou li kapav vinn fer so premie pa dan internasionalman. Aster li pe vini, aster li pe monte. Donk, tan mie pou zot. Tanpi pou zot, anfet. Ok? Donk, ena bann zafer koumsa, efektivman, nou isi, nou kone, deryer, ena zafer ki nou pa dir zot osi, seki normal, ena artis ki nou sey, nou fer nou travay, nou sey avoy adrwat, agos, pa'nn resi, ena zafer ki nou bizin fer de noumem, ena zafer ki nou bizin fer de twamem, pou amene tomem, pran lame, ale amene de tomem. Ok, donk, sa, bann dimoun pa tro kone, me se pa grav. Nou pe fer nou bann travay. Nou pe fer nou bann travay. Vinn la, ou dimann bann organizater, eski ou ena enn dat pou fer tel zafer? Mwa pran kontak ar ou. Sa enn organizater ki la, mo pou pran kontak ar ou, lerla. Pran kontak ar ou. Letan fer linvanter, pe fer enn artis zoure, mont lor lasenn pe zoure. Me non, donn sakenn so sans, aret tay lerb anba lipie nou kamarad. Donn sakenn so sans, sur ce, c'est mon dernier mot. Wi, be, ena tro boukou zalou, be, se sa, samem lor zalou, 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 zalou. Ena, kouma mo dir ou, samem ki fer, kouma ou ti pe dir, sa kestion la, ki fer ena bann Morisien, zot kontan kan zot kamarad pa resi, ou zot kontan tay lerb anba, vinn manze, tay lerb, anfin, tou seki zot ena, ok? Ok. Me bon, nou kone ki nou pe fer, nou kone ki nou pe fer sa pou tou bann artis. Nou pa gagn nanye ladan, se, si, nou gagn lazwa e larekonpans, larekonesans ki bann artis la, zot kone kot zot ete. Et on donne. Voilà, nou pa, on reçoit en sympathie des gens, quoi. Donc, voilà. Donc, en tout cas, be, mwa, mo dimann zot, partaz sa live la, fer bann dimoun kone, parski nou diskit lor pa mal de soz, epi sa, bann dimoun zot kav soz. Mo sey gete ki mo kapav mete pou zot. Mo ti pe anvi, me ena enn sante, mo pa kapav met sa par kont, malerezman, parski zot pa pou konpran bann koze la. An tou ka, mersi tou bann dimoun ki swiv nou. E twa, to sante touzour, mo koz touzour. Aret sa, aret sa, kouma dir soz, sa ti garson la, ti madam, ti soz la, Sacha Lamour. Aret sa. Aret ekout figir dipin sa, dipin frir. Aret fer koumsa. Sirtou bann group, bann asosiasion, si zot pou koumans fer lager ant zot dan Lerop, savedir, nou pe rod drwa de vot. Me la, zot pe lager ant zot, me ki pou ena? Zot pe fer boug la laba nou? Oh. Oh, ah, kouma dir sa, bon, met zot zis enn, dabor, mo met sa la pou zot. Donk, enn lot ti artis ki dan Lafrans, Donald Black Christopher, Glamsing, Tou bann mama. Biento an konser li osi la. Nou koz sa lasemenn prosenn. Exactement. Tellement bientôt que c'est la semaine prochaine. Dimanche prochain ? Pourquoi dimanche prochain ? Le 10, pourquoi ? Attends. Au cas où. Le 10. Enn tipe sote, dezole. Ala, mo partaz zot enn ti zafer. Enn mama li inportan dan lavi ninport ki zanfan. Seki pena mama li santi li malere dan tou kalite sirkonstans. Move semin, tou move lavi, me la kan to pran so leker blese, fode pa fer li tro lapenn koumsa, li finn bien soufer pou li met twa la. O mama, mo remersie twa, tou seki to finn fer pa kapav rann, twa ki ti la. To finn grandi mwa, me zame to napa finn les mwa tonbe. To finn ansegn mwa tou bon direksion pou mo napa vinn enn move vakabon. To ti touzour la mem pou to gid mwa. E la mo demann mwa konbien tan, konbien tan to pou tonbe, leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to fer, me dan mo pase, me Didier Sterry, Nasty Black, Association Étoile de l'Océan Indien. Dimanche, midi à 20 heures. Salle Tapis Rouge. Nanani, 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 nana, mo mama. An tou ka, mersi zot tou pou sa ti apremidi la ansam. Si lasemenn prosenn zot pa trouv mwa, se parski nou pe atann enn nouvel. Zame inn arive sa. Voilà, mo les twa termine, vas-y, c'est bon. Ok. Seki mo ti pe dir, letan mo'nn perdi twa, si zame lasemenn prosenn nou pa la, parski nou pe atann enn move nouvel ki iminan, dan petet de zour, de zer, de segonn ou de minit, me pa boukou de zour, pa de semenn, me de zour. E sinon, nou pou koz laprosenn fwa lor bann manier abiye ki nou ti mete. Nou kapav koumans fer bann ti resers, demann zot bann fami, poz nou lakestion, kouma ti fer li, mo pou explik zot kouma ti fer enn lekorob, par exanp. Mo pou sey gete si mo kapav tay li devan zot, fabrik lekorob la devan zot, alepok. E pou sa, mersi boukou dimoun, boukou, boukou dimoun inn get sa live la. Enn gran mersi, Maurice, Réunion, Paris, Seychelles, tou, tou, tou pei ki ena. E nou dir à très bientôt, Claude. Yes, of course, à très bientôt, ok. Donk, nou sey, dir nou ki zot panse de sa, de nou logo la, hein? De nou logo, pandan ki nou met enn ti sega lor la, ki zot kone, biensir, sa mem nou sega inpe ki amenn nou soz la. Mo montre zot logo la bien, an bien, zot dir nou ki zot panse. Ankor, Marie-Line. Très typique, voilà. Ah, ils aiment bien, tu vois. Voilà, get sa zoli, hein. Bon, ale. Ti fer enn koko. Ti fer enn koko, lezot rode, lezot rode. On va parler du logo la prochaine fois, hein. Pena zis sa logo la. Get sa sizo la, get sa masinn la. Sirtou sa masinn la, sa enn madam, enn masinn ki, si ou pou koz masinn la, sa madam la, ou pena intere pou fer erer, hein. Atansion, hein. Profesionel la pe koz sa la. An parlan de sa, mo pe vann mo bann zip sega, hein. Ou pe vann ou bann zip sega? Ayo. Ale, nou larg le, ale, c'est parti. Mersi. Pam, pam. Pam, pam. Mersi. Voilà. Enn ti rate. Bonsoir zot tou, ciao, ciao. Lerla mwa pa bizin dir kouma mo lizie pe gete. E ou la pa bizin get mwa, mo pa ou, se a mwa mo dir a ou. To dir mwa tousala pou mo kile kouma seki pe enn lougarou. Napa bizin to ankoler, si mwa dimande kouma to apele. Mo pa tro bizin, si twa kontan mwa, nou kapav marye. E ou la pa bizin get mwa, mo pa ou, se a mwa mo dir a ou. To dir mwa tousala pou mo kile kouma seki pe enn lougarou. Napa bizin to ankoler, si mwa dimande kouma to apele. Mo pa tro bizin, si twa kontan mwa, nou kapav marye. Toulezour to pase dan sime, to trouve kouma li gete. Lerla to fer sanblan to bliye kiksoz pou to retourne. To get li, to riye. To dir li sa ki apel wana toupe. Lerla mwa pa bizin dir kouma mo lizie pe gete. Toulezour to pase dan sime, to trouve kouma li gete. Lerla to fer sanblan to bliye kiksoz pou to retourne. To get li, to riye. To dir li sa ki apel wana toupe. Lerla mwa pa bizin dir kouma mo lizie pe gete. Lerla mwa pa bizin dir kouma mo lizie pe gete.